Ua sau le tau mafanafana o le vaitau mo faafiafiaga. Fai le papakiu, faatasitasi aiga, toonai o Aso Sa, faaipoipoga ma faatasiga. Fai evaga i le leva o le po. Talanoa ma faamanatu aso o laiti. O taimi faapitoa e tatau ona mafuta ai ma isi. Fai ou tui puipui ia mafai ona tatou auai faatasi. Ua e sauni e toe tatala mea e masani ona e fiafia i ai. O le a e manaomia la lau My Vaccine Pass amata atu i le aso 3 o Tesema. Afai ua maea ona faia uma ou tui puipui, agai i le mycovidrecord dot nz ma tā i totonu lau imeli ma lou ID. O le a imeli atu ia te oe lau pass, sefe laia i lau telefoni pe print foi. Leai se ID ma le maua se avanoa i se computer, e mafai ona lafo atu lau pass ia te oe. Na o lou valaau lava i le 0800 222 478 e te lesitala ai. Mo nisi faamatalaga atili, agai i le mycovidrecord dot nz. 105.3 Amo Radio Samoa. Ia oe tina. tausi ai oe o lou tina. Tiga le faigata o lou nei olaga. Taimi uma o te mafatia ai, o tina e fesoasoani mai. Tofa ia oe tina, tofa, tofa. Tofa ia oe tina, tofa, tofa. Ua tangi mai le eleele, ua tofafa mai atutia. Samoa sa i le pologa, aua Samoa mo Samoa. Saili i le manimonimo se laveai mo tagata. Le lupe faalele Samoa le Polenisia. A pau ia Samoa ua tatiu ai nei i luga o le ea. Lota sao lena e faalaga mai ai le mateatea. Hele atunuu talatama ua lauiloa i fagatama. Le Polenisia lea ua avea ma sootaga. Ua eleva na tiuia au mamao. Aua si o tatunuu mo a taeao. Polenisia ne i galo oe i taimi o le maninoa. A o faigata o le Samoa i le Samoa. Polenisia ua ele tausisi faiga papapalagi. Maualuga pea ia oe Samoa ia na tumana masani. O le mafealoaloai po o le mativa fafesagai. Nai matua ua i ai lau fesoasoani. Siligia lau tofa Samoa ma le utaga oo. Ua tagisia laulu ona o se maa ia moto. Le sootuli sootauau lea e iloa ai o le Samoa moni. Tutū faatasi Samoa o le a malosi. Ua eleva na tiuia au mamao. Aua si o tatunuu mo a taeao. Polenisia ne i galo oe i taimi o le maninoa. A o faigata o le Samoa i le Samoa. Ua eleva na tiuia au mamao. Aua si o tatunuu mo a. lou taliga e manatua ai i ta Ae sau ia ia manuia lou alofa ai mai. Ua na o le Atua soifua e silafia i taua. Ua na o le Atua soifua e silafia i taua. O alamania ulelei Avea e fai Mose Ei E sei mau i lou taliga E manatua ai i ta Ae sau ia ia manuia lou alofa ai mai. Ua na o le Atua soifua e silafia i taua. Ua na o le Atua soifua e silafia i taua. Ae tau ia ia manuia lou alofa ai mai. Ua na o le Atua soifua e silafia i taua. Ua na In this update today, there's a written statement on COVID-19 case numbers from the Ministry of Health due out soon. Yesterday, there were 92 new community cases, including 2 in Waikato, 5 in Bay of Plenty, 1 in Lakes, 2 in Taranaki, 1 in Nelson and 80 in Auckland. The country is spending the first weekend in the traffic light system and the drive to vaccinate more people goes on. 93% of eligible Kiwis have had their first dose and 87% are fully vaccinated. The World Health Organization's chief scientist says people shouldn't panic over the new variant Omicron. The strain, which emerged in South Africa, has made its way to Australia but has so far not been noticed here. Dr. Soumya Swaminathan says it's not known how infectious the variant is compared with Delta. Not panic, because we're in a different situation today than we were at the beginning of 2020. We have tools, we know what to do, we know what works. Authorities are searching for the parents of the Michigan teenager accused of murdering 4 students at his high school in the United States. The couple were charged with involuntary manslaughter for buying their son the weapon as a Christmas present and failing to heed the warning signs. CNN's Shimon Prokupecz says police are searching for James and Jennifer Crumbley after the couple's lawyer told them they'd stopped responding to messages. As far as the police are concerned, they are on the run. They are fugitives and they are continuing their manhunt as they search for them. Oakland County Sheriff Michael Bouchard says if they think they're going to get away, they're not. A campaign group says women continue to make less than men in the workplace. There's a 9.1% gender pay gap between men and women as a whole. Mind the Gap NZ says it's even wider for specific groups of women like Māori, Pacific and Asians. Spokesperson Delwyn Stewart says changes need to be made. Some of that gap can be put down to training and experience, but only about 20% of it. So there's a large portion of it that you can attribute to bias. Waiheke Island's rejoicing in opening its shores to visitors again. The island's been off limits to non-residents during lockdown, but guests can now visit under the red light setting. That's news. In sports, the Wellington Phoenix women's team hope they've turned some heads and pricked up some ears after their opening performance in the Women's A-League. The Phoenix have finished goalless with Western Sydney Wanderers and Wollongong, earning a point in their maiden competitive fixture. Midfielder Chloe Knott says they always knew they'd be underrated. We'd read a few articles saying that we wouldn't win a game and we'd come last. I think hopefully we surprised some people, but now we've just got to prepare for them being prepared for us. It's anything but a smooth process for Temepara Bailey to relocate to the Gold Coast for her next netball job. The former world champion Silver Fern is the foundation coach for Gold Coast Titans netball and will compete in Queensland Sapphire Series from next year. Bailey leaves New Zealand tomorrow. That's sport. I'm Bruce Russell. Sole, a mai alii lau galuega. Agalelei alii le Radio Samoa, alii e le easy, easy le mea. Radio Samoa. 105.3 Amo. ʻO ʻoe ʻo loʻu malu, ʻO ʻoe ʻo loʻu ola, ʻO ʻoe ʻo loʻu papa, yeah. Ta lei loa fuafua lau upu ua uma taua. Po o le a le pogai ua e faapea mai ai. O fea lou faamaoni, o le alofa e tau i le oti. Talofa i ou manatu, o lea ua e tuia lou fatu. E manatua le amataga ia upu mau loimata. Na e fai mai e leai se iuga o la ta mafutaga. Ua e iloa nei le olaga, ma ua sui foi o lou agaga. O nei mau mea na ou manao i ai, ua lelea uma i le ala. Silasila mai ai ia i nei mea ua ou fai. O lalo ifo le tuugamau o te tau atu ua ou foi mai ai. Uma atu o si oʻu ola, fasia i tai faitioga. Ae mo oe ou te le i faafiti, sa ou faia mea silisili. Ia, talofa, talofa lava le paia maualuga o le faafofoga tapuai, aemaise foi le sino. Tafa o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai. Ia, o le amatalia lenei o le tautua mo oe, le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a mo i Aukilani. O lea ua tea laitiiti lava le itula e tasi, faamalulu atu ona o nisi foi o tuatuagia i le aoauli nei. Ia, ae o mea lelei uma, ioe. Ia, ona o le alolofa foi o tatou tama ma tina matutua i Mapu i Fagalele, aemaise foi o nisi o atinae lelei e pei ona i ai ia tamaitai sa o lo o latou faatino lena galuega, ia, ma i latou o lo o saili seleni i le aso e fai ai se meaalofa i nai o tatou tama ma tina matutua i le Mapu i Fagalele. I lou itumalo o le Vaimauga e taoto ai upu i ina, ina ua tau agaleagaina, ia, ma ua latou lamaina foi le soifua o le Malietoa Ui Tualagi. Ia lena, e le o se tala avane ai, ia pei ona le fofoga o papa o le Vaimauga. Ia lena, Tuliaupupu, na alu ai fai i le Malietoa i Tualagi, tuu atu lou sa i gatai, o lea ua e lutia i Puava, ae te mapu lava i Fagalele. Lena o lo o i ai nei le nofoaga lena o, taga, o tagata matutua, tinā ma tamā matutua o le atunuu. Ia lea sa fai i ai le sao o lenei taeao, o lou sao, o lou sao lena. Faatalofa atu ai i le paia o le atunuu. Lau tapuaiga mamalu i lenei foi vaiaso i tiute ma faiva alofilima sa gapatia ai ia Samoa, taeao afua, ailao foi taeao ua maua, ae sula le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi, ua mafai ona toe taitai mai lo outou soifua, ia ma le ola foi o lenei auauna. Ua tatou toe laulua fesilafai ai i luga o peau ma galugalu o le ea i lenei foi aso Toonai, ia o le aso Toonai o le aso 4 o le masina lenei o Tesema. Toe 21 aso, ia ona tatou see lea e faamanatu i le soifua mai o le tatou Mesia, le Alii Faaola o Iesu Keriso, ma manatua ai ia lana foi taulaga na osi mo i tatou, na foai ai lona soifua. Ia, lena, faatalofa atu i le paia o le Tafatolu o le tatou va nonofo Samoa, i ou tulaga faalupea, ia, aua foi ia tama ma aiga, aiga foi ma tama, ia, tainane foi le usoga ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, ia, tama le, a le Manuatele ma Tootoo o le Faleula, ia, aemaise foi o le tapuaiga i o tatou uso ia Tutuila ma Manua, Sua ma Vaefanua, Fo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, ia faapea foi le nofo a Maopu ma le Laau na Amotasi, ia ae tainane foi ia le tapuaiga a le Faleagafulu ia te oe Tumua a le motu. Malo le soifua manuia. Ia, mamalu foi faale-Malo, faatalofa atu e le gata i le afio o lau Afioga i le Konesula Aoao o le tatou Malo o Samoa, faapea foi lau Afioga i le Komesina o le Malo o Samoa i Wellington, ia aemaise foi o le faigamalo a lenei atunuu, Afioga i le Tamaitai Palemia, Honourable Jacinta Ardern, ia ma lana Kapeneta, faapena foi tama fanau a Samoa ua lautogia ai i tofiga Minisita, pei o lau Afioga i le Minisita o Mataupu Tau Atumotu o le Pasefika, o Minisita foi lena o Faamasinoga, ia, lau Afioga Honourable Su'a William Sio, ia, vaeatu ia suafa ma mamalu, faatalofa atu i lenei taeao, malo le soifua manuia. Ia, ae matua le tuu ia te outou, Aiga Sa Levi, o Feoi o le Lagi, ia, faapea foi Tama Sa o le galuega paia a le Atua, ia, faapea foi susuga i faafeagaiga, ia ma outou faletua, latou foi o tama ma tina malolo manumalo, le mafai ona faagaloina foi la outou foi matafaioi, ua malolo mai, ia, a o lo o faaaogaina pea e le Atua lo outou soifua i le valaauga o lo o faatino pea. I ai se taimi, ia, faamanuia atu foi ia i latou, ia, tama ma tina malolo manumalo o lo o faafogafoga ma tapuai pea i aso taitasi. Ia, lena, taalolo la upu i paia ia o le atunuu, e tele upu e fai ai. E leai ma se iota ma se tamai kogi e liliu ai. Paia o le atunuu masani ai, mai lava i le vavau e oo i le faavavau. Taoto atu i aao, ia ma lima o outou o faleupolu totofi o la outou matafaioi ma le faatuaiga tausi lena la outou auauna. Savea Peseta Tamalelagi Leuluaialii Seiuli, Al Harrington Tumanavao Tagaloa, Matua Mulitalo Lavea. Faatalofa atu i lenei taeao, ia ma le faamoemoe o lo o manuia outou tama ma tina matutua o le atunuu, tuaasinasina, talofa e. Ia o paaga totino lava lena Savea. Alofa tele atu mo outou ma le faamoemoe o lo o maua le malosi, maua foi le fiafia, ia aemaise o le tulalata i aso faamanatuina o aso fiafia o lenei tausaga, a o tatou feagai pea ma le faamai o le Koviti. Faatalofa atu luga o le upega tafailagi, talofa e, o le feika o tagata pe a ou tuai mai ni. Ia, ae ma faamalulu atu, e i ai foi isi mea taua. Ia aua la tou te popole o le a faaumiumi le tatou polokalame i le aso e faapalegi ai foi le lele, a, ina ia mafai foi ona tele mea ma tatou te talanoa ma faasoa i ai. Oka oka e se tele, a. A lenei foi vaiaso ma le la vaiaso, le tele o galuega foi ma tuatuagia ona o galuega o lo o feagai ma au i le tulaga o le tusia o Tulafono Faavae ina ia puipuia ai kamupani, Work and Safe New Zealand. Ioe, so o se mea e i ai ia le tagata galue, e taua lona saogalemu. Puipuia ai o ia ma lana aiatatau. Ae le gata foi lena, ia puipuia le kamupani o lo o e galue ia ma auauna i ai. E le gata i le puipuia o le kamupani, o ana aseta, ia puipuia uma vaega e lua, o itutino ia e taua tele le Tulafono. O le ala lena e ala ai ona outou faafofoga i le tele o taimi. Ou te talanoa atu i le faatauaina o le saogalemu, leaga o le Tulafono taoto lena. Saogalemu le tagata faigaluega, saogalemu foi ma le kamupani o lo o faafaigaluegaina oe. Palegi lelei mea na. Talofa i luga o le api o foliga, malo le soifua manuia. Le gata i le tatou Facebook page, ia faapena foi le tatou YouTube channel. Malo le soifua manuia. Malo lava ia le galulue foi i lenei vaiaso ua tuanai atu. Malo le pale, malo foi le faatoatoa. Puaki mai ko ke poto au o ku tamana e. Ke tango tonu atu au ki haiva o tamatane. E mai te tauhapa ki te loloto te moana ko te tautai poto e taunapa ki te tupulaga. Puaki mai ko ke poto au o ku tamana e. Ke tango tonu atu au ki haiva o tamatane. E mai te tauhapa ki te loloto te moana ko te tautai poto e taunapa ki te tupulaga. Te whia hakapepepepe Wheko e kataha i te whāteatea E whakatau hei loa Kai ki te au manamea E wena tāku kikila I toku i e tauhi kāinga He tapahea ki te kāhui lo tala o te pāhina. Puaki mai ko ke poto o ku mātua e. Ke tango tonu au ki nohonohoga o te atu paepae. Ao mimihi ai te matahanga Umu puka ki na mea lalaga Hakahino mai ke manuia toku olaga. Puaki mai ko ke poto o ku mātua e. Ke tango tonu au ki nohonohoga o te atu paepae. Ao mimihi ai te matahanga Umu puka ki na mea lalaga Hakahino mai ke manuia toku olaga. Te whia hakapepepepe Wheko he kataha i te whāteatea E whakatau hei loa Kai ki te au manamea He wena tāku kikila I toku hia tauhi kāinga He tapahea ki te kāhui lo tala o te pāhina. Auē ka vatu au i tō vaka e, Hakatali mai ka tamana e, Hakatonu mai ka hoi e, Auē ko koe he ita pekeke, Tuku ngutu mai ko toto mai, Ko tō malohi ei ku e vaivai. Hanatu koe kai hoi au matautai. tatala mai manu ko ia i te taimi na tuai. Te hia haka pe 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 veko hika taha i te vāteatea E hakatau vai tau hei loa Kai ki te uma mea E vena taku kikila I toku hia tauhi kāinga He tapahea ki te kāhui tala o te pāhina Te hia haka pe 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 veko hika taha i te vāteatea E hakatau vai tau hei loa Kai ki te uma mea E vena taku kikila I toku hia tauhi kāinga He tapahea ki te kāhui tala o te pāhina E vena taku kikila I toku hia tauhi kāinga He tapahea ki te kāhui tala o te pāhina Ia lena, le pese a le tama o Vania Toloa ma lona tuafafine faafeiloai ai ia te oe ua o Vania Toloa a e kele o ngā piko o Tuvalu, Koʻelau, a Niue, Samoa, a faatalofa atu ai foi i o tātou aiga Niue, a o tātou aiga Tokelau, o tātou aiga Tuvalu, o tātou aiga i Elise, a o au Elise a na o Tuvalu, faamalo le soifua manuia, faatalofa atu i le uso ia Laki, ia ma le faletua, i nā foi i Scoundsway, ioe. Ia malo le lagi e mama le galuega foi o lo o faatino i lenei aso outou o lo o galulue pea. Ia avatu le faamalo ma le faafetai i tiute ma faiva alofilima o lo o feagai ma outou, luga foi o le alatele i le aso, ia pei e ua faaauli mai ia ia tumauga ma ao e iloa ai o le a timu le afiafi a nanei, o lo o vaavaai atu lena i le tala o le tau i le aso. Faasolo atu le afiafi a nanei o le a pau ai timuga, faasolo atu nanei, faapena foi le aso a taeao o le Sapati, tulaga lena o uiga faalii o le tau. A, ia, lelei. Faatalofa atu i luga o le tatou api o foliga, Pitovao, Fuimaono, Foaga, malo le soifua manuia, faapena foi ia Tali Mealei, Tali Melei, Maria Stowers, ia, faapea foi ia le tamaitai le tuafine ia Mina Retta Sink, o lo o alofa atu ia mo si ona aiga. Ia, faapena foi ia le toatele o Elena Titi, talofa lava. Faamoana, Amelia Faamoana, o le failautusi lena o le tatou api o foliga ma le tatou live stream le sau i luga o le YouTube channel. Ah. 26 Manori, ia faapea foi ia Sam, malo le soifua manuia ia te oe. O Loving Loa Samoa, o Iuni o Samoa, Tui Maleleifano, faatalofa atu le tatou polokalame, malo le soifua manuia. Ia faapea foi Sam Akon, po o le sao lena, mai California, Plumas Lake in California. Faatalofa atu, malo le soifua manuia nai o tatou aiga o lo o tapuai mai i Samoa. Ia, o lea ou te vaavaai atu, o Salepouae le, le gofogofo ai le isi au kama lea ma Aikuava mai i ina i Salepouae ma Levi, Levi Saleimoa. Faatalofa atu i le fetalaiga ia Luatua, Semi Epati ia ma le tausi ia faapea foi ia le tinā. Malo le soifua manuia i le faafofoga mai i lenei foi vaega o le tautua a le siufofoga o Samoa. Na mai outou Ausetalia, faatalofa atu i le State of Victoria i Meleponi, ia faapea foi o tatou aiga uo ma e masani o lo o alaala ma papaaao ma galulue ai i ina. Faasolo mai ai i New South Wales i Sydney, Australia, faatalofa atu ia le siufofoga o Samoa i le paia maualuga o le tatou atunuu, aiga uo ma e masani, seia oo mai lava foi i Queensland i Brisbane, Australia, toatele o tatou aiga. Faatalofa atu le tatou polokalame ia te oe, ia faapea foi nisi o lo o alaala ma papaaao i Darwin, o i latou ua agai atu i Perth, Western Australia, nisi foi o alo ma tama whanau o le atunuu o lo o aotauina i le University i Hobart i Tasmania. Talofa atu le tatou polokalame ia te oe. Faatalofa atu i Hawaii, aloha to you, all our friends and families in Hawaii. Faatalofa atu le tatou polokalame ma savea ia te oe. Faapena foi le Malo tele o Amerika. lau Afioga Leota Tavui, ia, ma le faletua ia Sauimalae. Ia, malo le soifua manuia. Ioe, e i ai foi se taimi fai se tala, ia, ae le mafai ona faagaloina atu ia te outou o lo o alaala papaaao i Tacoma, Seattle, Washington, Salt Lake City, Utah, Riverside, California, Highland, California, ia ma i latou i ina Redondo Beach, toatele o tatou aiga o lo o alaala ma papaaao i ina. Ia ma so o se state lava o Amerika, e oo lava i Canada faapea foi Alaska, ia ma i latou o lo o alaala ma papaaao i ina Mountain View Range, faapea foi Anchorage i Alaska. Ia lena. Talofa atu ai ia te oe i lenei foi aoauli. O le mea matautia lea ua tulai mai nei, e le toe po se lilo i le faafofoga a le atunuu i le tala lata mai i le Koviti ma le isi ona variant lea foi ua oso mai. Le, o lea ua uma atu le uluai Koviti, ona soo mai lea ia ma lona uso, lea na sau ai nei ia le Delta variant. Ia lea la ua oso mai ma le isi uso, pei se tuafafine ea o le aualii lena, le mea lea o le Omicron. Ia, a o le atunuu lea o South Africa, South Africa, o le atunuu muamua lea na aliae mai ai ia le siama la lenei. O le siama lava e tasi o le Koviti, ia lea ua pei ua sau ai tua le isi malosiaga o le siama lea. Ma e tatau ona tatou faaeteete faapena foi ona logosaia le tulaga o lo o lapataia ai le tatou atunuu. Fai le tui. Ioe, e i ai la le tui lona tolu lea ua amata mai i Amerika e tau o le booster. I lea ou te talitonu, ia o le a oo mai foi ia i tatou. O le lona tolu ai lena o tui e tatau ona faatino i tatou ina ia mautinoa e matuai malupuipuia o tatou ola ma lo outou soifua, ia ona o le tulaga o le faamai o le Koviti o lea ua sosolo ai ma le isi vaega lea lona tolu, lona lua, le ua tolu, Covid, Delta, ia ma le Omicron. Ua ka le iloa se po o le a le sao o lenei mea. Faamalulu atu le maua se tatou talanoaga ma le afioga i le Aloalii Galumalemana Tai Galumalemana ma le G Mana Wholesale Autos, ia, i lenei foi aoauli o le Aso Toonai, ae na ona faamanatu ia te oe le auaunaga ma le tautua a le G Mana Wholesale Autos o le tali mo oe o le ioe. Valaau i le latou telefoni 276 66 99 276 66 99. Ia le o lena, ia agai ai ua lena ua tatala foi nonotaga e matatala ma le tatou pa, agai ai le 28 Atkinson Avenue i Otahuhu. Tani malolo. tusi o le ola Lo'u alofa iā oe. Sa o suʻeina oe I le pō o malulu Mamata tagi malolosi Ia alofa iā oe. Sa o suʻeina oe I le pō o malulu Mamata tagi malolosi Ia alofa iā oe. Ia o lena pesepesega sui fifiloi foi i faafiafiaga o lenei aoauli, ia e faanofo fimalie ai foi le atunuu i ana galuega o lo o faatino, aemaise foi malologa o le faaiuga o lenei vaiaso. E momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i le tele o tiute sa feagai ma le mamalu o le atunuu. Ia, o lea foi ua oo mai le faaiuga o lenei vaiaso, ia ma le Sapati o lo o muamua i le aso a taeao. Ia, ae paga lea, o lo o i ai pea i latou o lo o galulue pea. Lucky for some to have a very good rest and enjoy the wonderful weekend. Ia, o le tala lena e pei ona ou fai atu i le taimi o le tau. Ia, e le o se aso lelei foi lele mo fagotaga ma tulaga faapena, ia, ona o le timuga o le afiafi a nanei. Ia, ae ui i lea, e pule lava le tagata, a o le fautuaga mo oe, a ua fai mai le tamaloa vaai tau e faaletonu le igi i'a, o lo o faia le fono a i'a ma ua faagasolo e fai le latou kui o le booster, a, ia ona iloa lea e leai ni i'a, ae alu i le fale i'a, e na laka age ia te oe, sefe ai foi ma lou soifua maloloina, a, ne i malemo se isi, a. Ioe. Le mea la lena ua matua le fiafia ia Aferika i Saute, aua o lea ua taofia uma lava faigamalaga. So o se tagata malaga mai South Africa, or even Africa as a continent itself, ua faigata ona toe taliaina i atunuu eseese o le lalolagi o i latou e malaga mai South Africa. O le vaega lona lua la o le faamai lea o le Omicron, lea la ua sosolo i Initia. Faapena foi la the international community ua latou taofia foi tagata uma lava e malaga mai i atunuu ia, South Africa, ia faapena foi la ma Initia. Lea ua oso ai le mea lea. Manatua foi le atunuu lea o Initia, o la lava e oo mai i le aso, ia, o lo o faasolo lava i le tai miliona tagata e maliliu i le vaiaso. O le matautia ia ituaiga, o le tele o tagata o lea e faapea mai, o le faamai, ia, o le mea o le mea o le, se o le mea o le mea pesto, a, a tuu i se upu foi lele faapena. Ae le iloa, I want to tell you, the pandemic of COVID is real. Toatele o tatou tagata ua gasegase, ia, ma ua aafia ai i lo latou soifua maloloina, ia, aemaise lava i latou ua maliliu ai. Aso ananafi, ia, na faamavae atu ai ia ma Falelauasi ma tuu atu i lona oliolisaga tumau, ia, le tinā matua ia Salote Burgess, ia, e avatu ai ia le faamaisega foi i lenei aso i aiga na lua faapea foi Paolo ma Gafa, aemaise lava foi i le fanau pele ma le aiga o le tuafafine ia June ma le fanau. Ia, faamaise le agaga o le Atua faapea foi i le faafofoga mai a lau Afioga Tuioti, ia, Taimi ma le faletua ia Mali. Faatalofa atu, avatu foi le faamalo ma le Faafetai tele i le faatoatoa, ia ma e faamalumalu foi i le aso faapitoa faamavae atu ai i le tinā, ia, i le aso ananafi, ia, ma alofagia e le Atua, ia toe faafoi le agaga o le mafanafana ma le filemu i totonu o lo outou aiga, aua e le o se mea faigofie le valaau a le Atua a ua tulalata i mea o aso fiafia e mafuta ai aiga, o uo ma e masani ma feasiasiai, ia, ae paga lea, o le finagalo faitoatasi o le Atua, o le mua e le fuatia, o le tao foi e velo i le maninoa, ia, o le maa foi e togi faatoto i le moana, o le tā e le apoia. E fai i le pula, fai foi i le moto, ona faatafea lea o pulu i le vai. Ia, o le Atua ma lona finagalo e fai toatasi, e ala tu, e ala tu, e ala tu lava. Ioe. E leai lava ma se isi e fai i ai, e le o se finagalo, po o se loto o se isi, po o le aiga, po o ai lava. Ua na o le Atua na te foai mai ia toe aveese. Ia, o le tala atu lena, lau Afioga Tuioti, e faapea foi lau Afioga o Tama Faasau o le aiga, ia, o le ao o le tonu moe pea, lau Afioga, ia, Gisa faapea foi Aiolupotea ma Aiolupotea ma le mamalu i le taauso, ia, lena, ua uma ona fai upu e faasalea, ia upu e fai i le ao o le tonu mai pea, faapena foi upu e fai i ao o le lilo mai ava, ia, a ua taoto foi upu e fai i ao e moe tolu o Salafai aua le Tagaloa Fune feai. Ia, faamalulu atu, e le o se loto o se isi, o le finagalo faitoatasi lena o le Atua. Ae faamalo fetalai i le aso ananafi, sa tapuai lava i outou faiva, ia faapena foi ona maua ai le agaga fiafia ma osiosi ai pea o tatou aiga. Faamanuia tele le tuafafine a Juni ma le fanau, Toa, ia faapea foi Papalii Charity, sa faamatua ia te oe, ia mea uma foi o le outou fanau, aemaise foi le faamalumaluga a le Afioga i le Aloalii i le Paito ma le Ifi, ia po o le susuga foi i le Papalii tele, ia malo fai o le faiva, ia faapena foi le faatoatoa, faamafanafana, faamaise le agaga o le Atua e tusa ai ma le toesea ma le valaau paia o le tinā matua i totonu o le aiga. A i ai foi la nisi o le tatou atunuu ua le iloa atu, le ufitia ai i le ao pogisa, ona o le valaau paia a le Atua i totonu o aiga, mafutaga, faapea foi ekalesia, ia, ma so o se vaega lava. Ia, ae faapena foi le lagona, o le tatalo lea a Savea, ia, faamafanafana le agaga o le Atua ma faamanino ma faapulapula le taua o le togiola ma le taulaga na osi e lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso mo i tatou uma, ia, ma le ata o le faaolataga i le lumanai o le tagata soifua. Talofa atu Nive Venning from Lower Hutt in Wellington, Valley L. Talofa lava. O Taala Pue o Manu, o Nigel Schuster, faapea foi Sio Agamalo, ma e i ai le vaega tele lava la e tulai mai nei, lea sa ou i ai nei i le taeao, o le fundraising lea. Ia tou te alolofa ai ma fai meaalofa ai, ia maua le agaga o le loto fiafia i nai o tatou tamā ma tinā matutua o lo o ua faanofoesea ia ma tausi i le maota gasegase ma le fale o tagata matutua, le Mapu i Fagalele ma i Samoa, ma o lo o fai, ma e le gata la na o le Mapu i Fagalele, ae mafai foi ona fesoasoani i isi lava faalapotopotoga a tinā ma tamā matutua, le maota gasegase i Samoa, faapena foi i lenei atunuu. Ioe, ia manatua o aso fiafia, ua a lelei le fanau, e vaavaai mai le toeaina ma le loomatua ua o atu, a, o atu e asi atu le toeaina ma le loomatua. O alu i luga o le Facebook page, Fund Me, GoFundMe, o lo o i ai ia le sailiga seleni lena a le Mapu i Fagalele, ia, o lo o faauluulu i le fetalaiga ia Filipou Pao Pinati Williams, ia faapea foi le fetalaiga ia Faimalo le Toa. Muliagatele Alan Stowers, ia ma le toatele foi o le latou komiti, ia, o lo o sailiili aua manuia na. Ae afai e te le alu i luga o le GoFund page lena, ona e alu loa laia lea i sitamaki i le mea lena o lo o i ai le faleaiga lea o le tali manao. A, le tali manao, o lo o i ina i tua o le latou car park. Na ua matua manaia ma matagofie le stage lena e i ai. Ia, o lo o faafiafia ai alo ma tama fanau lauiloa a le atunuu i taleni o le musika ma le pese, e i ai le afioga i le Aloalii ia Galumalemana a Tenari Tapunuu Tautua, ia faapea foi ia le susuga ia Muagutia The Rose Tominico, ia faapea foi ia le uso ia Joe Waine, o le uso ia lau vaega lea e ona ia le mapu i tiga, le susuga ia Wayne, le uso ia Sila the Man, ia ma le toatele lava o lo o latou faatutaia lena faafiafiaga. E $5 lava si mea, ia vaai, $10, o le vaai, nai mea na tatou te manatua ai nai o tatou tama ma tina matutua i lenei vaitau o le tausaga. Toe 21 aso ona tatou tuvae lea i le Kerisimasi ma le tausaga fou. Tatou fai meaalofa ai i le pepe. Ia o le a faafefea ona tatou fai meaalofa i le pepe e te le o vaai i le pepe, a o lea e te vaai i o tatou tama ma tina matutua. Ah. O le tou pesto ia, e sao ai le tala a le toeaina fai mai, o le tala pepe le o lele ia. Ae faamasani i le mea lena e tau o le lima foai. Ah. Na e vaavaai la, e tasi lou lima e alu atu faapei, ae oka le tele o le lima e sau e momogo le mea i lau taga, e momogo i luga i, momogo i, momogo i tua, momogo, ioe, faapena le alofa o le Atua. A, ia i latou e i ai le agaga o le alofa ma le ao mafola o le lima foai i so o se tulaga e tulai mai ai ia le manaoga mo tatou mo tatou tagata, aemaise lava foi i tama ma tina matutua o le atunuu. Faamalo atu i le fetalaiga a Seumanu Francis Ioane, o le sao foi lena o le tatou leitio o lo o avea ma fofoga o le, o le aso e faasoasoaina ia le polokalame ia ma isi le toatele o tatou uso pepese o lo o i ai o matua fafine e lagolagoina lena faamoemoe. E i ai se taimi o le aso, ia liliu atu o tatou faasalalauga i le malae lena o lo o faatino ai ia le sailiga seleni lena i lenei foi aoauli. Le tautua lenei mo oe, Siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 15, 93 a mo i Aukilani ma Sofia Peseta Al Harrington. I lenei foi aso Toonai, le tanoa ava, te maua ai le sao, tatou te faalogologo foi i ai i se mea matautia a o mea o lo o tutupu i Samoa i se taimi o le aoauli nei. Malo soifua, o le Siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, se kia Radio Samoa. Naaku mohe peau nisi Tokua oku ke tuu mai Hoihoi fua ko hoi misi Ho'o fotu mai matamalimali Pea neu a ta oku ikai Ko e whakaamoni he ikai osi Ho'o ngahi to'onga Oku whakangalo ngata'a Langa pea uhu Hoku mafu Ho'o hola kai li'aki mai au He mamani fonu He whaingata'a Te ufefena i si o whama. fiafia si o fofoga. Ko e aho whakaosi e tawhekita Na ake lea mai aki holo tokotoa Fie malie pe si e kutama Teu mali mali pe i hao si tua Pe au tafoki o alu lo i mata ia Alu au ia ka ke hola Ko e kutangi mo whakaamua Ke hoko ha aho ko ha manupuna Ke takaua ai langina Ke usiofia pe si o fofonga Pea ka pau teo angelo Ia aho e taha Ke uwhekita moho fofonga Alu si ku whetu ungingila I kai te ilo e ngalo he ha Fofonga mali mali hoi hoi fua Te tawhe au pe ki ngata anga Angelo i langi po ke ausia Nofoanga lelei mo mahuiga I kai keu kei tatali Keu siofia si o fofonga. Le siufofoga matagofie o le tamaitai Tonga Mele Naulino a o pese i le faaili a le Tropical Band ia ma fati ai i le faatoga le vii lenā o le tuafafine le tamaitai ia Simolo a Peneueta Matautia ua fai i lagi le folauga ia ma lana tuligasia ia a o talavou lava lenei foi tuafafine. Ae fai mai upu o le pese, Simolo i ou foliga malimali, a, fofoga malimali, e le toe galo, a, i le faatoga lenā, ou foliga, fofoga malimali, a faa-Samoa, ou foliga la lelei, o le a le mafai ona toe faagaloina. Ia lena, e lelei foi kaufiololo a fusi faatoga. O lea ua toe 15 minute ona tale o le itula e 2 i le tautua mo oe a le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 15 93 a mo i Aukilani. Na ona faamanatu atu ia te oe, le polokalame fou lena lea ua sau nei o le traffic lights, ina ia e silafia lelei ai ia le mea o lo o tulai mai ai. A oo la i le orange, red, green and red, e faapena, e pei o le soifuaga lenei tatou te i ai. Afai o lo o lanu mumu, o lona uiga, e matua aasa ia le nofoaga lena e te nofo ai, ona o le vevesi ma le pesi o le faamai. Ae a faapea ua tau leai se faamai i lo outou itumalo, ia ona ola ai lea lea o le lanu meamata. A faapea o le lanu foi lea orange po o le lanu moli, ia o lona uiga o la e tau feoloolo, tau feoloolo. O i ua aafia, ia ae le i matuai aafia tele, ia ma o lo o mafai lava ona fegasoloai tagata i le va lena, ia ae i ai pea le tapulaa. Ia a o le lanu meamata la, ia o lona uiga, e tai tusa lava ma le ola o le moli foi lele e alu loa ma lau taavale, a, ina ia faigofie foi ia te oe ona e malamalama. O le fesili foi o le toatele po o le a? O le a le uiga o le traffic light system lea ua tatou faaaogaina nei, nai lo o le level 1, 2, 3 and 4. Ia lena la ua iloa lelei. A faapea mumu, lona uiga o le itumalo lena o la e matuai vevela ai le faamai. tele ia le avanoa o lo o taofiofia ai ma loka o latou tuaoi. Ae a faapea e lanu meamata, o lona uiga ua i ai le saolotoga tele e mafai ona fegasoloai ma fetaaloloai ma faatino galuega a tagata ma mo lo latou saolotoga. O le lanu moli, ia, e faapena, slow down, ready to stop your car. O lona uiga, e le i vevela tele le faamai ina. O lo o i ai le faamai, a o lo o i ai foi ma aiaiga o le Tulafono ina ia mafai ai ona e malamalama i le mea e tatau ona fai ma le mea e le tatau ona fai. Lona uiga, o lo o i ai pea le saisaitia i le tulaga o le moli lanu moli. Faigofie, ke iloa lava pe a e tilotilo i mea o, i mea o traffic lights lele o lo o faaaoga nei e tatou e alu ai ma slow down lau taavale ma tu ia ma le toe lele atoa o lau taavale. Na, tulaga lena. Ae, e tatau ona faamanatu pea ia i tatou o lo o faagasolo pea ia tatou testing, ua tulalata nei, masalo e oo atu nei po o le vaiaso fou ua oo tatou i luga o se 92% i Aukilani, ona tatala loa lea o tatou le noanoataga atoa e te fiafia i ai, aso 13 agai i le aso 15 ua amata ai ona faamatagataga ia noanoataga ia ma tulaga foi sa loka ai ia ma poloka tuaoi, ia o lena aso 15, a lea ua ou faalogologo atu nei, oka oka e se manaia tatala ai ma, ma malaga faava o Malo foi lea i le agai atu i Samoa. Ae le faapea la e na o tu i luga e lele loa i Samoa, leai. Vaai le ofisa o le konesula, vaai lau fomai, carry your card, your certificate of your jabs as a record that you have already had your two major injections or your vaccination. Tāua ona faaali lau card lena, aua o lea ua i ai restrictions. Afai e ke ala atu e ke faatau, leai sau mask, leai ma sau card lena, e te le toe alu atu toe taupue se mea foi lele o le app, pe download se app, aua e fesili ifo lea oe, soli, o le a le mea, fea lau card? Ngana fai mai e leai sau card, fai mai loa ma le kava, ia, e sili, e leai foi ma sau mask, kua e fia poko ke, koe kiki au poro ma oe, e, ia alu, alu e sue mai sau mask. Ma aumai ma lau card e iloa ai ua uma ona tui oe. Ou te alofa atu la i ekalesia ia e le tatuia. Ia masalo la ai e i ai nisi tagata e o e fai faatau a tagata nei, a o lena e sapalai mai latou pe afai e i ai se welfare lelei a lena ekalesia e fafaga ai tagata ia ua le mafai nei. Aua o le tala sao lava lena, e tuli oe i fafo ma faasa oe ma totonu o le faleoloa ona e alu i totonu. A e fia poto ai la i ina, ia e loka loa ma oe e sikulaki po o le valaau ma leoleo. Ae fai atu ae fai mai o lou faatuatua i le Atua lea e faataga ai oe e te sau i i, ae tasi lava le fesili a le sikulati e tu, fea le card ua uma ai ona iloa ua fai ou tui? No jab, no shopping, no entry. Ia wanti la ia, e fai atu lava ae fai lava. Outou e, ia, faatalofa atu ia Taala. Taala Pue o Manu mai Salt Lake City, Utah, malo le soifua manuia. Ia, faapena foi i latou o lo o maimoa mai lalo. Nive Venning mai Lower Hutt i Wellingtone. Monica Caronia i Keroma, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, me o le isi faamai ingoa ia Aeropipi. O Faasu Timo, malo lava. Lili'a Semau, Ene Sagala, faatalofa atu tinā ia te oe, malo lava le soifua manuia, faamoemoe o lo o maua lou malosi. Ia, faapena foi le uso ia Tuisamau Fatatoo, talofa lava, o lea ua ou vaavaai atu ua e nofo mai, ua e alaala i ina i, ina Ipswich i Ausetalia, in Brisbane. Faatalofa atu Fata, malo le soifua manuia. F Mary Sua Toitua, talofa lava, malo le soifua manuia ia te oe. Rocky Falealii, talofa. Selenium Say, John Crichton, talofa Misa, malo lava le soifua manuia. Loretta Ale, malo, faafetai le mafuta mai, ia ma le loaloa o le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai po o fea le tafa o le lalolagi o lo o mafai ona e faafofoga mai ai ma e silasila mai ai. Faatalofa atu Savea ma le tatou polokalame. O le aso ananafi, o lo o molia ai ia se alii talavou 17 tausaga i le State o Michigan i Amerika. Masalo e le toe fou i lau faafofoga ma e le po foi i malae lo outou silafia lelei o le atunuu o Amerika, ia, ma lona foi faavae, o le atunuu na manumalo i lona faavae papa ma lona saolotoga i le fana, a, o le auupega o le ututau. Le ala foi la lena e le mafai ai ona suia ana Tulafono, the Second Amendment o le, o le atunuu i ana, i lana faavae, e le mafai, le mafai ona suia le Tulafono e faataga ai ona laisene tagata latou te umia a mea o auupega e i ai ia le fana. O le aoga la le Oxford High School i le aso ananafi, na tagata valeina ai e le alii 17 tausaga la le matua, toafa ua maliliu ma le toatele o lo o manunua. Ioe. A o le taeao nei la, lea na molia ai loa e leoleo le alii lea na faatinoina le faalavelave faatasi ai ma ona matua. O le talitonuga o le Ofisa o le Prosecutor, ia po o le Ofisa foi o le Loia Sili a lea foi itumalo, na iloa lelei, na i ai faailoilo e iloa ai e matua, sa le tatau ona faatauina se mea taalo faapea o se faga e faameaalofa i le la tama, leaga o la lava e i ai faamaumauga ma molimau ua leva ona fuafua le tamaitiiti lea e ala mai i ana faamatalaga, ia, o ana faasoa ma tulaga faapena i luga o le computer, e i ai se mea o le a tupu. Ae o lea lava e talitalie ia matua ia i ai. Lea la ua tulai mai nei ma le faalavelave lea, ia, lea la e fai mai ai le Ofisa o le Loia Sili ia ma le i latou e faia faasalaga ma moliaga, le Prosecutor's Office a le Federal Police, e molia foi ma matua nei, leaga o lo o i ai le faamaoniga la sa la malamalama lelei i le mea o le a tupu. Ia lena, talofa e, i aso fiafia e feiloai ai aiga, uo ma e masani, ia o le tupulaga talavou lea, o le toafa lea, 14 ia tausaga o le isi, 16 tausaga o le isi, 15 tausaga o le isi, 17 le isi. Nai tupulaga talavou ia na maliliu i le aso ananafi ina ua tagata valeina e le isi foi tamaitiiti aoga. Mea tatou te nofo ma mafaufau i ai. I le, pei o le emo o le mata, pei o le emo o le mata, le faalavelave e tulai mai, tatou te le i mafaufauina. Ma o taimi foi nei ma aso nei, o le taimi lava e matua i e tu i le tulaga o le vaavaai mamao. Ioe, silasila mamao. Cast your net afar. Look beyond that picture. Tilotilo ia ati lau vaai i tua atu o se na o se ata o le e tilotilo i ai. Ma fuafua mamao ma tatou faaeteete i so o se taimi, aua tatou te le mailoa mea e tutupu mai. Faalavelave e ono tutupu i a tatou fanau, faalavelave i mea e o i ai, o le aoga, ia faapena foi i taaloga, o mea e tafafao ai, o paka, o le agai atu i le vai, agai atu i le matafaga ma le sami. Ae ua i ai Tulafono ua uma ona faataoto ma faatulagaina i ia nofoaga ma so o se mea e puipuia ai i tatou. A o ai e faatamala? O ai e faatamala? O i tatou lava. A, tatou lava, tatou te le tuu aulafo. Le upu lava lena ou te mafaufau pea, tatou te le tuu aulafo i le i le lapataiga ua aumaia mo i tatou. Ia lena, o le tatalo lava ina ia maua le saogalemu o nai a tatou fanau. O lea foi ua tau faaiuiu le tausaga, ia ma ua tululata e taape foi i aoga, ua uma atu suega, avatu le faamalo ma le faafetai ia te outou uma. Malo saili, malo finau, malo onosai. E le faigofie sailiiliga mo Iunivesite ma aoga maualuluga ma matata eseese, aemaise foi ia te outou i aoga tulaga lua ma kolisi, high school, junior high school, colleges, before you get to your first year at university, it's not easy. It's not an easy path from your school, from your high school towards the campus, whether it's going to be Auckland University or the ATI or Victoria, Wellington, or down here at Cambridge. ia ma i latou foi o lo o i ai le Cambridge University i le lo i Kalesitete. Ia, se i silasila la i ai. Malo le onosai i suega, o lena ua faalogologo atu ua tele ina o isi e faigaluega ma faatino o latou tiute e faatalitali ai ia o latou faaiuga ma faauuga, faaiuga foi o latou suega. Ia ma nisi, ia, o le a toe tasi lava le tausaga lena o le a faamoemoe ai i tua ou taliga. Ia, ae matuai e falolo lava. Se i tau lava i le tini, sui, sui ia tau i le tini. Ia, lena la ia, avatu ai le faamalo i lo outou lavapapale. Tele foi mea sa outou osiosi taulaga ai. A lot of sacrifices have been made along your journey, along the pathway to success and to be successful and to succeed. Avatu ai le faamalo, ia, ma le faafetai ia te outou ma lavapapale. Tatou ui uma mai lava i le auala lena, i le lē mamoe lelei i le po, taeao, e tatau ona ua i ai lau assignment ae due faatasi lava isi au assignments i le taimi e tasi, ae tolu pepa. Ia lena la e fai atu ai. Malo le onosai ma le lavapapale. A o le malie la, e le tauaga e alu foi lele, a leai sau tupe i lau taga, a o lea la e alu mole i le University i le aso lenei, tago e fai sau sanuisi. Pigi sau sanuisi fuamoa po o sau sanuisi tuna po o se elegi po o le a le mea. E le iloa mai e tamaiti papalagi ia lalo o le pupulaau la e te lafi ai ma ai lau sanuisi. Ioe. A le po o lau sanuisi elegi. A uma ona e alu la, aua e te alu ma lau toothpaste ma lau ma fufulu lelei ou kainifo vaeatu lou fofoga. Pe a uma ai lau sanuisi elegi, aua e te i ua ua sogitia ai oe i totonu o le se lecture po o se tutorial i totonu o le o vasega. Ia lena, e le faigofie, ou te malamalama lelei i ai. Ia, ae malo faafetai i lo outou toaaga ma lo outou loto tetele e faatino na. Ia, aua o le sifi lava oe pe a e manumalo, ia ma faapea mai ia le lima o le Dean ma le Chancellor i lou ao, ia ona e alu laia lea ma e faafetai i le Atua. Ia, a o matou nofo tapuai pea foi ma outou. O lea ua tatonu le itula e 2 i le tautua mo oe le siufofoga o Samoa. Le maua se tatou fesootaiga ma le Cars for You, ia, ae mafai ona maua ia le numera e leai se totogi e te agai ai, 0800 227 4968, 0800 227 4968. A uma ona e talanoa i ai i le numera lena, ia ona seki laia lea o se taimi tou te talanoa ma fesootai ai, ona agai loa lea i le latou tuatusi, 300 Great South Road i Manurewa, 300 Great South Road i Manurewa. Ia, ia po o le lua, aua la ua lua latou tuatusi, o le 298 seia oo i le 300 Great South Road i Manurewa. Ia, a o i ai nisi o faamoemoe e malaga i Samoa, i malaga faapitoa ia o lo o foufou nei, ia, amuia outou, a, ia outou o la outou malaga atu ma feiloai ma o tatou aiga, uo ma e masani. E folau i le vasa o le Alii e pule i Meleke Nei galo mai Samoa si o ta eleele Ia manatua mai pea le au pasese. Oh, I never will forget you. Samoa e le galo atu. ia lau pele i tau uma. Oh, I never will forget you. Samoa e le galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa e le galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa e le galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa e le galo atu. Samoa e le galo atu. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Lo'u mitamitaga oe lagona ai le mafanafana. Lo'u ola fiafia. 3 a mo. Faafetai Faitamalo e tasi ai Tutuila. Te Faafetai, faafetai tele lava Sagone ma le tatou faafiafiaga se i ai se taimi ona toe faaauau lea. Ona e taua tele ia le mataupu ia aemaise foi le ua mafuta mai o le tatou Malo le i luga o le tatou laina o le siufofoga o Samoa i le aso, Savea ma le Tano Ava. O mafuta mai ia le fetalaiga ia Pao Pinati Williams, o ia lea o lo o tu i Matagiolo, ia aua foi le tulaga o le faamaopoopoina o le polokalame lenei ina ia mafai ona saili ai se tatou fesoasoani e tuuina atu ia e faamanuia ai foi le Kerisimasi ma le tausaga fou i nai o tatou tama ma tina matutua le mapu i Fagalele. Ia o lea ua mafuta mai ia le fetalaiga ia Pao. Faatalofa atu Pao Pinati Williams, e le toe tau faailo foi lenei tamalii o le atunuu i lana tautua e le gata i le musika ae faapena foi le faamaopoopoina o sailiga seleni e fesoasoani ai mo mea talafeagai ma tatau mo i latou o lo o manaomia le fesoasoani. Malo le soifua manuia Filipou. Faafetai Savea, malo le soifua. Ia, faatalofa atu foi i le i le mamalu o Samoa faapea ona faafofoga mai i lenei faatalanoaga. Ia, o lo o ma faatasi ai ma le afioga ia Faimalo, ia, se tasi foi o o uso mafai ona tuu mai le tauau e lagolagosua i lenei faamoemoe, amata mai le tausaga na tea nei, ia ua oo mai le tausaga lenei, ia ua ua atili ai na faaopoopo le ia le tatou auaunaga ma le ma le lagolago mai e le tatou atunuu aua le fesoasoani mai e le Afioga ia Faimalo ma le Pacific Easy. I lau Afioga Peseta. Malo, malo, faafetai. Le Afioga Faimalo lea. Ia, faatalofa atu lau fetalaiga Faimalo, ia po o lau Afioga foi Muliagatele, le alii pule o le tatou kamupani, le Pacific Easy Money Transfer, ia aemaise foi le tatou fale taavale, The Rental, Moana Rental Cars i Samoa. Faimalo, aumaia le tofa e faafeiloai foi i le atunuu aemaise o paaga totino a lau Afioga e le gata i kamupani aemaise o le faamoemoe e pei ona tau faamaopoopo i le aso. Ia, malo le pale manuia i lau Afioga Peseta po o lau Afioga foi Savea. Faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo i le paia tele o le faafofogaaga a Samoa i lenei itula o le aoauli. Ia, o lenei faamoemoe e pei ona tatou feiloai ai foi, muamua ona momoli atu le faafetai i lau Afioga aemaise foi le tatou alaleo, e le gata i lea o le fetalaiga ia Seumanu o lo o matou faatasi i lenei aso e tau faafoefoe le tatou polokalame. Ia, o le naunautaiga lava ia ua tatou lofia le lalolagi i lenei faamai o le Koviti, ia ma faapena foi ona poloka le tatou aai tele i lenei 4 i le 5 masina. Ia ae viia le Atua ua mafai ona faatino lenei faamoemoe, togi e ia se tatou maa ma tatou faimeaalofa i le vaitau o le Kerisimasi, ia mo tamaitai sa foi aemaise ia le tatou nofoaga o Mapu i Fagalele i Samoa. Malo faafetai. Taua tele. O lau matau atu i lau Afioga po o lau Fetalaiga Faimalo, i le tele o tausaga sa amatamea ai ia lo outou aiga, e le gata i lau Afioga ae faapena foi ia le susuga i le alo o le Malietoa ua faiilagi lana folauga, le Afioga ia Taa Siolo Tam ia ma lona uso foi ma lo latou aiga, aiga alii, ia aemaise lau Afioga. Lea la ua faiilagi le tuligasia, a o lea lava o lo o faaauau pea lava lenei galuega alofa o lo o faatino. O le a se talitonuga i lau Afioga ua ala ai ona tumau pea le malosi o le agaga e faatino ma faaauau lea fesoasoani? Masalo Peseta o le upu a le atunuu e le sili ta'i le o le tapuai. Tausaga taitasi e malie lau saunoaga ma taua foi le Afioga ia Taa. Sao e le galo ia lea tamalii aemaise foi lau Afioga Peseta. O tatou lava nei ua leva ona faia lenei tautua i le aai tele o Aukilani aemaise ia mea fai a le atunuu. Ia aemaise o tama ma tina matutua o susuga i faafeagaiga aemaise foi le atunuu i Niu Sila nei. Ia o tausaga taitasi e le gata o faalapotopotoga nei pei o Monike aemaise foi ia Mapuifagalele. Ia a o le tele o le mau faaulufalega, ia umusaga, o suegatupe a le atunuu e faimalaga mai i Niu Sila nei, ia a ua taofia uma lenei 2 tausaga ona o le faamai. Ae moni ia oe ma malie foi le saunoaga, o le pei o la au na talipuupuu, o se mea sumalie tele ia tausaga taitasi tatou te pisi e le gata o tatou aiga, ia a o le tau faagaoioiga foi o atinae pei ona e taua. Ia, ae tatou faitaulaga ma fesoasoani pea i tamaitai sa e le gata o Monike, ia aemaise foi o tatou tamaitai sa o lo o tausia tagata matutua i Mapuifagalele, e ala i a tatou taumafaiga faapenei. O le mea lea e momoli ai foi le faafetai tele i le uso ia Filipou Pinati Williams, ia mo lenei faamoemoe aua e pei o le musumusuga a le agaga i lena tausaga ua tea. Ia, sa tātā lava le piano aua ua lauiloa foi ia lenei alo o le atunuu i le mea tau musika i luga o lana api o foliga. Ia, ae te i foi ua ma feiloai, ia, te i ua maua ai ia le meaalofa i lena tausaga e $6,000. Ia, lenei la tausaga, ia lea ua tatou faia le faiga fou, o lea ua na o alo pepese o le atunuu e aofia ai foi lau Afioga aemaise foi le toatele pei o le Afioga ia Galumalemana Senari Tautua, ia ma le toatele o e iloga i le taleni o le musika, ia ua faapena ona ofa mai lo latou taimi ma taleni foi e faapena ona fai ai pesepesega o le Kerisimasi, ia ae sailia ai foi ia seleni mo lenei faamoemoe e pei ona i ai le tatou GoFundMe i luga online, ia aemaise le ala ata lenei o le Talanoa Live, ia ua faapena ona fesoasoani mai le fetalaiga ia Teleiai Pau, ia aemaise foi ia le susuga ia Pastor Kevin, ia ma le tatou Talanoa Live, ia ua fai ona tuusao ai faasalalauga e maimoa mai ai le toatele ona o le tulaga o le vavao o lo o tatou i ai. Ia, aemaise foi le faiga fou lenei ua faaaoga o tatou ofisa facilities e le gata i o tā, o tau, ia faapea foi ia tatou taulaga faatau i Magele. Ia, e momoli atu le faafetai tele i le mamalu o le atunuu sa faapena ona faatino a latou foai, ia, aemaise foi e le gata i nai o tatou ofisa ae faapea foi le GoFundMe online, ia ua faapena ona maua ai seleni i le tatou faamoemoe lenei mo Mapuifagalele. Ia lava. Malo, faafetai taua tele. Lea ou te vaavaai atu foi o le toatele o nisi o le aupepese lea o lo o mafuta mai luga o le api o foliga a le Radio Samoa. O lo o fia saili se auala e mafai ona oo atu ai ia se latou foi meaalofa. Murphy Sua mai Australia ma le toatele o Matautia ma nisi o le aupepese Taleni Crowley o lo o silasila mamao mai. Ia, masalo ua i ai se GoFund page a le a foi a le tatou mafutaga e mafai ona faailo ifo i nai ia foi uso pepese ma faafiafia e tauala mai ai se latou fesoasoani ma le faaaloalo a Muliaga tele. Talofa Savea. Ia. Malie. Ia. O le isi, o le tatou link o lo o i luga o le tatou Talanoa Live. Ia. Le link lena o le GoFundMe page. A o lo o i ai foi a tatou lala o le Pacific Easy o le a ua faapea mai le afioga ia Faimalo o le a faaauau pea i le vaiaso fou ona faaauau ia tatou foai ia e faaiu i ai le tatou vaiaso Asau. Malie. E, o nisi na o tatou foai i nei ai Niu Sila, a o le GoFundMe na ua i ai le tatou link i luga o le Talanoa Live. Mafai ona fai ai le foai pe a fia foai. Malo faafetai. Ia, o le a le taimi e faamaea ai ia le faamoemoe i ina, Filipo? O le 3 lea faapea e faamaea ai le tatou faamoemoe i le aso. Ae ae le i faaiuina le tatou talanoaga Savea, e momoli atu foi le faafetai i lau Afioga, faapea le vai o le ola mo le foai, $300, faafetai le lagolago mai i le tatou faamoemoe i lenei aso. Ia, malo faafetai tele lava Filipou, ia faapea foi le fetalaiga e Faimalo, ia ma momoli atu foi le faafetai tele i le agaga o lo o tupu ae ina ia mafai ona faatino nei fuafuaga e faaali atu ai lo tatou alofa i nai o tatou matua aemaise i latou o tamaitai sa o latou faatinoina lenei galuega alofa ma le taua i aso uma 365 aso o le o le o le o le ma, o le, o le tausaga faatasi ai ma le 24 itula i aso e 7 o le vaiaso. O lona uiga, ia, e manaomia se faamama avega i mea e manaomia i totonu, taumafa, aluga, moega, mea faapena e mafai ona tauala atu ai se fesoasoani. A i ai se isi vaega ua pau ia te au, faamanatu mai ae tatou te le i taumavae. Leai lau Afioga Peseta, masalo e momoli atu le faafetai tele lava i lau Afioga aemaise foi tatou alaleo le Radio Samoa. Ia e le gata i lea o le mamalu o le atunuu sa faapena ona foai ia seleni e le gata i o tatou ofisa e tolu e pei ona taua, ia aemaise foi ia luga o le tatou GoFundMe, a e fia maua le link, asiasi ane i luga o le tatou Talanoa Live, ia o lo o faapena ona maua ai ia le aotelega o faamatalaga e mafai ona e foai mo lenei faamoemoe. E i le agaga a lau Afioga Peseta aemaise foi le faafofoga mai a Samoa, a tapunia ia le tatou live lea o lo o faatinoina i le taimi lenei i pesepesega a le au pepese i luga o le atunuu ua mafai ona autovaa mai lenei aso e faatino nei pesepesega mo Mapuifagalele, ia o le a fofoga atu ia lo outou paia ma lo outou mamalu i se tulaga ua i ai le tatou seleni o le a maua i lenei aso. E i ai le faamoemoe o le a faapena ona faamaea i le vaiaso fou ia nisi o foai ona ua toatele le atunuu a Peseta ua valaau mai, ia ua tapuni foi o tatou ofisa, o le a faaauau i le vaiaso fou, ia ona ae le i maea le vaiaso o le a tuuina atu ai loa le tatou meaalofa. O le meaalofa lenei, ia e le gata o lau Afioga aemaise foi ia le tapuaiga a Samoa i latou uma o ai lava ua mafai ona faitaulaga i lenei faamoemoe, ia o Samoa aoao uma lava lena pei ona ou fai atu, ia e maea galuega fai o le tausaga, ia e tatou faafetaia ai ia tamaitai sa aemaise foi le tapuaiga a Mapuifagalele o lo o fai mai ma tui mai momofaga ma fai mai le faiga tatalo mo i tatou i lea aso ma lea aso, e ala i faiva ma feau ma galuega o lo o ua faapena ona valaauina ai tatou e le Atua tatou te galulue ai. Ae faafetai tele i lau Afioga Peseta mo le avanoa i lenei aso. Faafetai Samoa i lau tapuaiga, faafetai foi mo le agalelei i lenei faamoemoe. Faamanuia ia le Atua i toe vaega o le tautuaina o le atunuu i lenei aso i lau Afioga. Ia. Soifua ia ma ia manuia. Faafetai faasoifua ia mo le taimi nei. Ia lena, ua faafofoga mai le atunuu, nisi nei o tamalii o lo o latou faamaopoopoina ia le aoina o le seleni e fesoasoani e fai ma tatou taulaga i le Atua, e tauala atu lena i se meaalofa i o tatou tama ma tinā matutua, aemaise foi tamaitai sa o Monike e le gata i Vailima, ia ae faapea foi ia le nofoaga o lo o tausia ai ia tama ma tinā matutua o le atunuu i le mapu i Fagalele i Vailele i le fale Vaimauga a ma Tuisamau. Ia outou silasila i le itumalo tele, ia a o lo o lelei galuega o lo o faatino ai, ia ma faaalia ai o tatou alofa mutimutivale i nai o tatou matua ua pulapula lagoto lo latou soifua. Faamanuia le Atua ia te outou o lo o faatinoina lena faamoemoe, aemaise foi o alo ma tama fanau o le atunuu o tupu ma ee, ia latou taleni ua foai, ia ma o latou taimi ua foai atu, ia e osiosi ai taulaga nei ma foai ai nai seleni, ia mo nai o tatou aiga o tama ma tinā matutua i nofoaga o tagata matutua i Samoa. Ia, lena la ia, a, leai la se mea e te tauaimaa mai ai, a, a e le nofo nofo e tago loa i lau taga, e alu loa i o e lafo sau $5 po o sau 50 sene po o se a lava se mea, i le mea o lo o fai ai le osiga taulaga i le Atua, a, e tauala atu i tamaitai sa o lo o tausia tama ma tinā matutua o tuaa sinasina o le atunuu, ua le o toe aoga i se mea. Ua ave foi o latou aiga e tausi ai, ia o nisi ua maua i mea o gasegase toatuga, o nisi foi o tama ma tinā matutua, ia ua leai ni fanau e tausia i latou. Ua outou silasila la i ai i le taua tele o lea galuega fesoasoani, ia ae le o le malo vale, a, ma e tau ai maa mai te au, ae le alu e lafo sau tupe i ina. Talofa le tuafine ia Sapina Stowers, talofa lava malo faafetai ua outou o e fesoasoani i ai. Ia faapena foi ia talofa e alele ia Kaleve. Kaleve, e ke iloa ua uma ona falelauasi ata. Kua e faavalevalea ki ua leva ona lau. Kaleve. Kaleve mu. Ia lena. Lea e te fai mai ia ata, ou te ofo i lou le sau la i le falelauasiga o ata lea na fai. Ia lena la ia. A 11 Malaki Antelea Sapa, malo le soifua manuia. Ia, o lenei foi vaiaso e pei ona outou faafofoga ma lausilafia foi e le o toe po se lilo i le tapuaiga a le atunuu, le tuua o le Malo i i le sa faasaosao i lenei itu o le matou aiga le afioga ia Patu Tiavasue Sapolu. Ia, ma le foi sa avea ma Faamasino Sili ma Loia Sili o le Malo o Samoa mo le tele o tausaga ua mavae, tuua le Malo i le 69 tausaga o lona soifua lea na malolo litaea ai nei. Ia, se i ai se taimi pe a maea tatou faasilasilaga ma tatou tala i Vaifanua i le Gagana Peretania, ona tatou see atu lea i isi vaega ma mataupu lena, seia oo lava i le tofiga o lau tama foi lele na faamavae nei i le Komesina o Faiga Palota, a lele ma pei o le a tau sola, a lele o le a tau alu e fai ma mea o ma sui pelesitene o le isi foi solitulafono. In this update from the Ministry of Health, 98 new COVID-19 cases today in the community, and here is reporter Laura Beattie. We have 3 new cases in Northland, 64 in Auckland, 21 in Waikato, 6 in Bay of Plenty, 1 in Lakes, 2 in Hawke's Bay and 1 in Nelson. There is also 1 new case in Canterbury, which was notified after the ministry's 9 a.m. cut-off period today. There are 73 people in hospital and 7 in ICU. COVID-19 has also been detected in a second wastewater sample from Gisborne. Health officials believe there is a strong possibility there could be an undetected case in the community and are urging anyone with symptoms to get a test. There are 2 cases at the border from India and Fiji. The Cook Islands has recorded its first ever COVID-19 case. The Prime Minister there announced the person had returned from New Zealand yesterday and tested positive last night. The case is a 10-year-old child who had had a negative test 3 days ago before travelling to the Cooks. A scene examination is underway in Christchurch following a serious assault. A man was found with serious injuries at the Countdown car park on Moorhouse Avenue around 2 this morning and remains in hospital in critical condition. A man has been taken to hospital after being shot at a home in West Auckland. Police were called to a Woodford Avenue property in Henderson just before 12:30 this morning and found a man with firearms-related injuries. He was taken to hospital and is in a stable condition. A wet weekend for Westland. Met Services issued a heavy rain warning for the region from 9 this morning till 6 tomorrow evening. Surface flooding, slips and rapid river risings could be on the cards. Met Services' David Miller says some periods will bring wetter weather than others. We can expect the heaviest rainfall to be during the overnight period tonight, when we could see rainfall rates of 20 to 30 millimetres an hour. And police are urging people to stay safe on Crate Day today. The unofficial holiday happens on the first Saturday of December. The event does put pressure on hospitals. That's news. Meha hoki te. Ula mele ia ke viki kalena. Na lavonia e anana. Ko sani vai ke vakalakalaka. Eni pula ne pula velisala. Tanu viviki ta pula lailai. E kakala ni laka lailai. Ko sani vai ke vakalakalaka. Veni pula ni pula velisaka. Toma e te opeope. E alu ka te vave mai pe. E vai maka ke veike. E vai maka kai alu e. Toma e te opeope. E alu ka te vave mai pe. E vai maka ke veike. E vai maka kai alu e alu mai e i tamasika. Alu mai e i tamasiko. Taratatara, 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 taratatara. E o lena faafiafiaga sui fifiloi o le uli i le manava o galuega i lenei foi aso Toonai ina ua toe 21 minute ona tā lea o le itula e 3. Faatalofa atu ma faamanuia atu ia aso soifua o i latou nei taua tele ma pele foi i le loto ma le agaga. O le atoa o lelei le aso a taeao, le 88 tausaga o le sao o lenei aiga, o le tinā pele ia ma si o matou aunty faapelepele ia Leiataua Teo Afega Siulepa. Ma eu le alofa ma le agalelei o le Atua i le tele o nei tausaga, ua ia faamanuia ai lo matou tinā. Ia o le sao lena o lenei aiga i lenei itu. Faamanuia atu, Mum. Happy birthday to you. 88 years old is a very, very long, long time. And it defines the love of God for you. Ua faamatalaina ai le alofa ma le agalelei o le Atua i le tele o nei tausaga. Ua foai lou soifua. Faafetai i lou soifua galue ma lou soifua tautua, ia ma le tausiga foi o tatou great grandparents le tele o tausaga ua fai i lagi foi le folauga. Ia faapena foi lou alofa i le faasoa i lo tatou aiga atoa, ia aemaise o lou tuagane laitiiti o lo o tautua ma nofo ma leoleo i mea sina lo tatou aiga i Samoa, le afioga ia Tagaloa Matua, Lavea Mulitalo, Paleaesina. Ia, o agalelei pea le Atua ma faafoisia lou malosi, ia ma faapena foi ona maua pea le manino ma le malamalama lelei o mea uma i lou mafaufau ma lau faautaga ma musumusuga a le agaga. Ia aua ne i maua i mea o gasegase ia ua vave ona maua ai foi nai nisi o tatou tagata matua. O le faamai eseese lena foi lele i te u alu atu lava ma e alu atu ai lava ua e le iloa foi mai le fale. A o le mea lena e lelei ai lo matou tina, manino lelei o mea uma e talanoa i ai, e malamalama i ai. Ia faapena foi le tele o tala tuu foi o le matou aiga ma gafa o le matou aiga. O le a le taua tele pei ona ou fai atu i le tele o taimi ua mavae. So o se taimi lava. So o se aiga lava o lo o i ai se matua tausi i totonu o maota ma laoa o lo o tausia i le avea i le fale o tagata matua, o se aiga sili lena ona faamanuiaina. Aisea? E mafua lau tala, leaga sa ou ola mai i le tele o tagata matutua. Lea foi la e i ai lo matou aunty lenei, ia lea ua oo i le 88 tausaga le matua. O i o lo o i ai le sosia taua ma le aoga o le atamai ma le poto faaanamua, o le tomai ma le poto ma agavaa faaleaganuu faaleatunuu i measina, o talatuu, o tala o lo outou lava aiga. O i e te saili i ai, manu, po o le a se lagi faasino i le soifua, tulou, e o ma ave mea na i le eleele. I le manava o le eleele, e le toe lagona e se isi ma e le toe malamalama i ai. Ona sola lea o lena atamai. A o mea na, e tatau ona tatou aputiputi i ai, ma talanoa pea i ai. O le aoga foi o le fesiligia o tatou matua matutua faapea, e ola ai lo latou mafaufau ma o latou faiai, tulou le faafofoga mai a le atunuu. E te faamanatu, faamanatu, e te vaai e eli, eli, eli lava, sau uma i luga. Ioe. E manee uma i luga mea sa tanumia. O ai ae ae ai? O oe, ma au fanau, o uso ma ou tuafafine, o le tala tusia lena. Ma o le lagi soifua lena, tonu lava, o le upu tonu lava lena faa-Samoa e tatau ona ave i le mea lea. O le lagi soifua o le tamalii o lo outou aiga, ma le o le gafaola o lo outou aiga. Yeah, happy birthday, Mom. O lou tinā lea, o le matuai tele lava o ata tifaga e sau ai. Ioe, ata tifaga Niu Sila ma Ausetalia ma Samoa, ia, na lava tou te silasila i ai. O le susuga lena i le Leiataua, Taito, Afega Siteine Siulepa. Ah. Ia, malo faafetai i le Atua i lou soifua, tatou feiloai pea, a, se vaai po o le a se mea e fai ai se meaalofa mo oe. Ia, po o se toonai foi po o se tatou taumafataga i le aso a taeao. E i ai foi la nisi o lo o faamanatuina o latou aso soifua, itiiti, feoloolo, e oo lava i le matua, i le aso a o faafogafoga mai. Faamanuia atu le Atua i le faamanatuina o outou aso soifua, aso taua o lo outou soifua i le lalolagi nei. Ia, malo. Agalelei le Atua ma faaopoopo nisi tausaga se tele. Alofa tele mo oe, mam. Manuia lava ia lou aso soifua a taeao. Tatou feiloai pea. Ia, lena la ia. Ou te faatalofa atu i le matou tama, le susuga i le Peteriaka, le afioga ia Tuioti, Taimi Burgess, ia faapena foi ia si o matou aunty Mali Tuioti. Ia faatalofa atu le tatou polokalame ia te oulua, faamalo foi le soifua manuia, ia ma le talitonuga ia o lo o manuia oulua i lenei foi aoauli, ia ma taputapuai mai. Faatalofa atu i le Susuga Lufilufi Moefaauo Kolisi Sumeo. Ia ua matou masani e ala foi e faaigoa ia Doris, Doris, a, o a mai oe? A ua iloa mai o lea ou te talotalo atu, ia ona e talotalo mai laia. Aua lea fai mai Lufilufi, sole, ke o foli ia oe alii e tiga ona ou kalokalo atu alii i luga alii o le TV e te le kalokalo mai lava. Ia malo, lea ua e vaavaai ma ua ou le kalokalo atu, a o lea ua ou faaalo atu. A, ia lena. Faamanuia atu alii, faafetai. Faatalofa atu i lou uso ia Taniela, a Taniela ma le faletua ia Matatufu, ia faapea foi ia le le fanau, ia po o le nofo a alo, ia ma lo outou aigaalii i ina i Meliora Place. Faafetai, ia agalelei foi le Atua ia te oe ma le faletua ma le fanau, ia aemaise o le tatou va nonofo ai i le fetausiai o tatou tuaoi, ia ma lo outou agalelei mai. Ia faamanuia atu le Atua ia te oe ma le faletua, Susuga ia Taniela ma ma Matatufu ma le fanau i Avondale. 11, malo le soifua manuia, faapena foi le uso ia Tulumafono Fepuleai Kaisa Faatui, ia tasi la lea uso mai le aiga malosi, ia o le uso foi ia te au i lo matou aiga, Sale Patu i Vaiala. Faamaise atu Tulumafono i le valaau paia a le Atua i se tasi foi o o le tinā o le fanau ia Shalicia ma ma le nofo alo foi ua valaau i ai le Atua i tausaga maaleale tele i le Lower Wellington i Lower Hutt. Ia, e le o maua le suafa atoa o le tinā, ia, o matou moomooga na, o matou lagona na, ia, ina ua tatou nofo valavala i le taimi e tulai mai ai nei faalavelave, ia ma le valaau paia a le Atua e le mafai lava ona seua e se isi le finagalo faitoatasi o le tatou Matai Sili. Avatu ai faamaisega i le i lau Susuga Tunumafono Kaisa, Ia faapena foi ia le afafine ia Cherise, ia ma le fanau pele. Ia aemaise foi ia si ou atalii, le alii ia Al Harrington mai Samoa, o lo o momoli atu ia alofaaga ma faamanuiaga i le tuua ai o le Malo, o le mother-in-law o si alii. Ia, ae ua vao, ua mamao ia ala, a ua le mafai foi ona tatalaia foi ia tulaga o vaalele, ia, ma tuaoi, ia o le ala la lena ua tulai mai nei faalavelave a ua le mafai ona tatou feiloai, ia, ma osiosi ai o tatou aiga i le fealofani ma le faamafanafanaai, ia, ona o le valaau a le Atua. Benjamin, malo le soifua manuia, faatalofa atu ia, ia Metotisi Tuhill, faapea foi ai le isi lea. O Afa, talofa Soalo, Afa Aigalii, malo lava le soifua manuia ia te oe ma le tausi, ia, faapea foi le Aigalii ma le fanau, Tasi Lika Leota. O lo o faamanuia Kaleve Elegi. Faatalofa atu i lou tuafafine faataape o Malo, Samauga, malo le soifua manuia. Ia, paipai, aua le amanaia fua e tatou le mea o le pola foi lele motu i tua, aua ai le taimi. Ae ua lelei, o le a tatou se i tatou talanoa leaga o le vaiaso na se i mavae atu nei, ia, ona o le pisi lava foi i galuega ma le tulaga i ai. Ae i faiga palota la lea ua maea atu nei laiti, a, ia ua toeitiiti lava sao lau tala na ou fai atu, e le 51, a le 52, e 53 ia nofoa o le Maota Fono ma le Palemene ua tea i tua ma le 51 ma le sui faaopoopo faatasi ai ma le isi sui. O le faalavelave la lea na tulai mai nei, o lea e le i faia le faaliliuina e le Faamasinoga o le 10% lea, a lea ua fai e le isi e le isi tagata lea, le sa avea ma Komesina. Ua outou silasila i le mea lea, taaloga ia e fai i totonu e tagata faigaluega a le Malo sa galulue mai i le taimi o le toeaina o Tuilaepa, a o avea Tuilaepa ma Palemia. Lea la, ua latou iloa lelei le mea ua tupu. Muamua, na uma le taimi lena o le faiga palota o le aso 9 o Aperila, e faatalitali atu le faaliliuina o le 10%, a ua faia e le Komesina o Faiga Palota ia Faimalomatua Tumua Matthew Lemisio. Fai le leva o le po, ua atoa le vaiaso talu, le la tatou toe foi i mea ia o togafiti leaga ia na fai nei. Ae fai e le tamaiti, e le tagata lelei le mea lena, na te iloa lelei lava, na finauina lea o lena mataupu i le Faamasinoga. O ai e faaliliuina le uiga o le 10% lena? Ae aisea na ala ai ona toe aumai le 10% ina ua iloa lelei 26 nofoa ia o le a manumalo ai ia le FAST, aua o le a alu tuala i le isi itu i le vaega e faaatoa i ai le numera o nofoa silia e 26. Fau ai loa ma le konifiki lea, faaopoopo le sui tamaitai, alii ma le manu mai o i Salega. Lea loa na tatou vevesi ma tupu ai le fetotoai ma le le mautonu o le atunuu. Ave le faamasinoga. O le mea tonu lava, na aumai le iuga a le faamasinoga, faataatia ese ia le sui tamaitai lea, e i ai le taimi ona tagoau lea o le faamasinoga e faauiga le uiga o le 10% ina ua manumalo mai i le faamasinoga. Talia e le faamasinoga, talia foi e le FAST ia lea foi faaiuga. Ae e le mafai ona lotea ma faauigaina seia vagana ua uma faiga palota ia laiti ma faatalitali i aso e 10 e vaavaai ai ma mataitu pe i ai ni tagi faasaga a lea sui ma lea sui i faiga palota laiti o itumalo e fitu. Masalo o itumalo e ono ua, ua, ua uma ia le faigamalo, ua uma le faaiuga o le faamasinoga ia Falealupo, toe la ia lea o le vaega itumalo e toaono. O le mea na tupu, lea la ua uma nei le faiga palota laiti, a o lea foi ua toe faamanino lava e ia ma faatino ma faauiga le 10% e ala lea i le aumai o le sui mai o i Aleipata Itupa i Lalo ma le aumaia o le sui o Salega ia Aliimalemanu. E aoga le polokalame lenei e avatu aua e mafai ona fautuaina ai ma faafofoga mai ia le Malo i ni teuteuga lelei e toe faia mulimuli ane, a o faafofoga foi le Minisita. Na tau saili atu lava se avanoa i a tatou Minisita a o lo o pisi i le taimi lenei e uiga i le mataupu lea o le pasene, i le faauigaina o le 10%, po o le a le mea e le mafai ona toe teuteu nai loo pasene, ae tilotilo loa i actual numbers, fuainumera o palota. Fuainumera lapopoa ia e tutu mai luma o ou mata. A, ina ia aua ai ne i toe silasila i pasene o lea o le a tufa i sui ia e tamomoe, aua o le mea moni lava i le itumalo lea o Aana Alofi numera 2, sa le tatau ona faia ni pasene. Leaga foi na o le tasi sui tamaitai o lo o saili. O lau finauga lena na avatu lua vaiaso talu ai, aua ai ne i toe aafia ia palota a le tinā ia Lolomatauama i isi sui ia na tauva. Aua o le mea moni lava, e le tatau ona aafia. Aisea? Leaga na o le tasi le sui tamaitai sa tamoe. O le sui foi lena e sili ona tele atu ana palota nai le isi toafa ia na tamomoe. E lona lua la i ai palota a Lolomatauama i le afioga ia Aiono Tile Gafa. O lona uiga, a oo la ina faaliliuina e le Faamasinoga i se tulaga e aveese ai le pasene, o i e tatau ona sau i totonu o le Maota. E lua i ai sui o lea itumalo. Ioe. Ia ma le sui la lea na ou fai atu, o i o le a afio mai ia fale o Mavaega ma taitai mai le lima o si ona tuafafine o le HRPP ua laki ai i le mea lea. Aua na o i laua, e leai nisi tagata na tauva, na pau foi lea o le palota tu lalata i ai. Tai pei o le palota lea na fai nei, e latalata atu palota o Lolo ma Tauama i palota a le afioga ia Aiono Tile. E le aafia ai la ia lea o isi palota ia ma isi sui ia na i ai. Ia. Ae toe nofo foi le tagata lea toe fai le faaiuga lena. A o lea e le i faia, ou te matuai ou ofo a. Ua leva ona tatau ona iloa le pomu lea le a pa, ae sola mai i ae alu i le tulaga ua faatoa, aua o le manatua o le tofiga fou lea e matua faatoa fai nei lava le tofiga fou lea, faatupu se avanoa faapea, ai lava ua leva ona fuafua ma fafau ia se mea faapea a oo ina see ese ma le nofoa o le Komisi o Faiga Palota, ona see mai laia lea i ai. Ia e faafofoga la i ai. Mea la lea e tau o le mea fai, o le mea fai faatalale, fai faatautala. O ia fai fai mea ona sola laia lea, a o le a le mea e tali i ai le Faamasinoga? O fea e tua i ai ia le atunuu pe a oo ina fesiligia, o le a le mea ua ala ai ona fai faapea? Sa le usiusitai ai la i le iuga a le Faamasinoga, taatia le faamatalaina ma le faauigaina ma le faaliliuina o le mataupu o le 10% seia maea lelei. Pe i ai ni tagi, ia ona fai lea. O le mea foi lena na fai i le isi faiga palota o le lua o le aso 9 o Aperila. Nofo lava ia ma faapipii, masalo o i lalo o. o le Tulafono ma lona talitonuga i le Faavae e faapea ai, o le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota e tutoatasi e leai se isi e pule i ai. E matua seisini lena mea. E fesili le Tulafono, a la e i ai lana Minisita, a leaga e fou le Minisita lea ua tulai mai, le Afioga ia Faualo. Ia, tatou mataituina laia lea. Leaga le mea e sili ona mataga, mea o tagata faufau leaga. Faatoa ou maua lelei i le vaiaso lenei, i lau tilotilo atu i le laupepa, o lele e aumai i le Samoan Observer, e le gata o le faatalanoaga lea na fai nei i le aso Lulu, o le Afioga i le Tamaitai Palemia na fesiligia ai e Tusitala, aemaise lava le sui o le Radio Samoa mai Apia i le ma talanoaga ma le Afioga i le Aloalii Galumalemana Tumanuvao Autagavaia, Tipi Autagavaia. Le Palemia, e uiga i le tofiga lea ua fai nei e le Matagaluega ma le Komiti o le Vaega o Vasega o Faamasinoga ma Mataupu Tau Faamasinoga, lea ua tofia ai nei ia Faimalo le sa avea ma Komesina. Ae te i mai le Palemia, te i mai le Palemia, aisea? E le malamalama, e le i iloa, leaga e le i logoina atu lona ofisa ma le Minisita e uiga i se faaiuga ma se avanoa faigaluega fou faapea ua faatu i totonu. E tagata nei, tagata nei lea sa i lalo, ona ave lea momoli i luga o le Ao o le Malo, saini mai e le Ao o le Malo le mea e tau o le warrant of appointment. A o le mea sao lava, e tatau ona alu i le Kapeneta, o le Kapeneta e tatau ona aumai ai le iuga. Ia, faapuupuu atu lau tala. O le tusi lea na aumai nei, lea ou te vaavaai atu i le Samoan Observer, aafia ai ma le saunoaga a le that's a different matter. Ia, o le mea moni la lena, o lea la ua taofi nei e le Kapeneta, taofi e le Minisita. Ua ma le fee, a, taofi lelei e le Minisita, sese le mataupu, sese le ala o mea ua faatino ai le mea lea. A, mea lea lea na ou fai atu, e fiu e lalafi. Na ou vaavaai atu i le faatalanoaga a Faimalo ma na ua fesiligia e Autagavaia. Le a le mea ua fai ai faapea le tatou au tusitala ua le mafai ona agai atu i totonu e taofi mai e leoleo ma mai o ai o ai o ai le tusitala na o ai na faia na mea e taofi ai outou. Ia ai ala na oe na na au mateia i ina e i ai le va lea ua tosi i o le tuaoi lea e i ai le le fiafia o Faimalo ma Tumua ia Galumalemana Tipi Autagavaia. Na ou talanoa atu lea i ai. Ae faasoa mai, o le mea lea e matua ilikaka ai lava, o le mataupu lea, o lona nofo ma fai se togafiti e tauala mai i fautuaga a e sa taitai ma pule atu ia te ia, lea na faatasina ai le Ao o le Malo. Outou vaavaai lea i ai, pe lilo i le lo, po o le a lava le ituaiga faiga e fai ai, e toeitiiti leai se pili ma se isumu ma se moo e le malamalama i ai i le mea lea la ua tulai mai nei. Le feuiaiga a le nofo le Minisita, nofo le Afioga i le Palemia, le Fofoga Fetalai, le Taitaifono ma le Kapeneta. Leai se Tulafono e faavae ai na mea. Lea la ua ou vaavaai atu nei, lea ua uma ona address e le Afioga i le, ua uma ona saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia i le latou talanoaga lena ma Tusitala i le po o le Aso Tofi, o le a oo i ai le sailiiliga a le Malo. A o ananafi, ua uma ai ona tusi le tusi a le Afioga i le Tamaitai Minisita, aua lava, aua lava ne i toe lotea le mataupu lenei ma taofia nei ia sauniuniga o le faatautoga o le alii lea. Faiga faalilolilo, a, O la e faapea latou ai o lea e malamalama i le Tulafono manino ata le mea. Ae keep i tua le Palemia ma le Kapeneta ma le Minisita. Ka inoino. Mea tonu lava lea e tau. Ua ai le pili i le mea ai e ai ai ia le povi. Ae o le mea sao, e le tatau ona ai le pili i le mea ai e ai ai le povi. Aisea? O upu faa-Samoa mo agana. Aisea? E pa ai le gaau, ma pa le puka o le pili. Tulou le faafofoga a le atunuu. E oona le mea e ai ai le povi. A lea ua alu atu le pili ai. Ia o le mea lena. Tulou lau faafofoga, e fou tala na i lau faalogo. O upu faatulafale upu na. Tai pei o le mea foi le, e le felelei faatasi ia manusina ma iao. Aisea? A lele le manusina e tu sao lava, alu lava alu i luga. E le sela. Ae a felelei e tauva ma manuao ma mea o fuia, e le taitai i luga i le mea lea. Tusa lelei la ma le mea lea na fai, lea fai nei e tagata nei. Ua latou taumafai e faoa le malosi, sii le tā, fao, fai faamalosi le maso, ae le malamalama i le Tulafono. Ma, manaia, ia wanti la ia. Lele ua taofi atu, kaputa atu e le Minisita, aua ne i toe lotea se mataupu ma toe faia ni tapenaga ma ni sauniuniga e tau ai ia le faatautoga o le alii lea. Ah. Vaevae faiga le kenge sa le lologa. Ah. Le Minisita o Faamasinoga sa le lologa. Ia lou ata ata ananafi. O faapea lau tala, talofa e, leaga o lea ua misi atu, ua tele aso tatou te le feiloai nei, ona ua pisi foi au galuega. Ia ae tulimatai i le Aso Toonai ua lava lea. Ah. Ae fai mai isi, sole matua le lava aso le. Le a le ala la lena o lou ata le. Na lou aka, e alu lou taavale ma ou ata e mo faapea tai no ingoe, talofa e. Ah. A pea, o uiga la ia o tagata na faia le Malo i le tele o tausaga ua tuanai. Sau lava mai luga, sau mai luga seia oo mai i tagata Matagaluega. A uma, ua le toe aoga i ai se tagata, e uma loa lou lelei ma lou aoga, saesae oe ae kogi i lalo o le pasi. Vilia ai oe i pau o le pasi, a o la e alu lava le pasi e le taitai toe kea mai e oe. E faapena uma lava le mea lea e vaavaai atu nei i ai. Ah, talosia i le faigamalo ina ia silasila totoa i le mataupu nei. Mea uma lava, amata mai foi i le Ofisa o Taulalafoga, Ofisa ia o pekipekiga foi ia i galuega, e matautia. Ia, na la ua uma i ina lena mea, a, ua le o toe i ai la se mataupu lena. A, o lona uiga, fai mai, The Minister of Justice has said there should be no further preparation that should be made to continue the appointment of Faimalo and declare it as invalid. Oh. Pei ni taaloga, pei ni, pei se atunuu o se aiga ma se mea foi lele, pule lava le tagata a fia, ia lele, ia la ua mata tago atu lima i ai ia le tatou Komiti, ia faapea foi, o ia le Minisita, faapea le Kapeneta, ta fefe i se tala e manu i le vaiaso fou, po o se fono, afai o fono le Kapeneta i le aso, po o ananafi, lele aumaia se tala, loa pe aumai i le aso Gafua ma le aso Lua o le vaiaso fou. Ma ua tatau ai foi ona maua se iuga o le CEO latou ia. Ah. Ia, o tino ma ano, ia ae ta te le faatafatafa ai i na mea, na lava e tuu atu, aua e faapea foi tagata, ae ua le talanoa foi lava le alii na o Savea leaga o sona kei na e CEO o le, o le, e leai, o le agaga mama lava ia. O le mea lena e pule ai ia outou ma la outou faaiuga ma, ma outou faamasinoga e faia i ai. Ae na ona ou faailo lava i le fogatia o mea o lo o tutupu mai ina ne i fesiligia faapea, oi e kau loa i le mea tou te, a, tou te kau i ai ona tou le toe talanoa foi laia lea. Ia leai. Ma o lo o matauina la i totonu i le feuiaiga o galuega ia sa fai, e leai se Tulafono Faavae. E leai se Tulafono Faavae e aiaia i ai ia faaiuga lea na fai nei e le CEO ia ma le latou komisi. So there was no provision in the Act. There was no founded provision in the Act e mafai ai ona lipoi ma oi ma aiaia le faatinoina o se tofiga. Ia lena. Toe sau ai lena i le vaega o le tusi, drafting defects, o lona uiga, e tele mea sese la o lo o aumai e le fetaui ma le Tulafono na ala ai ona tatou finau ma pisa atu i Tulafono ia o le 2020 o le suiga o le Matagaluega ia tumaoti ia le Matagaluega o Fanua ma Suafa, Faamasinoga o Fanua ma Suafa, e toe taofi ae aumai i tua i le finagalo lautele o le atunuu e mafai ona talanoaina ma tapena lelei ai lena ma lena Tulafono fou. E matautia, e matautia. Ia lelei, lena la ua silasila nei i ai, aua ua na o le Minisita lava ma le Kapeneta e mafai ona faia le faaiuga o le mea lea. Ia tatou talia lupe o maunu, o lena ua outou faafofoga i ai i mea o mea piopio, ma valaauga faapenei. Tusa e valaau mai tulou lava, ne i te i ua faapea ua le migao i le Faamasinoga. Ou te ava tele i le Faamasinoga faapea foi le Afioga i le o lea ua tusa la o le tā vavae o le mataupu lea, ua ese le Faamasino Sili i o i le Faamasinoga o Soligatulafono, le Faamasinoga o Soligatulafono, ese le pule o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, lea e afio ai le Peresetene ma seei ai le Peresetene. Uma na faamaonia mai, uma na faamaonia mai soligatulafono a le Peresetene e oo lava i le Court of Appeal. O le tausaga lea na se i mavae atu nei, na faatonuina ai au e le Pulega ina ia maua se fesootaiga ma le Afioga ia Lemalu Herman Retzlaff, o le sa avea ma Loia Sili o le tatou atunuu i Samoa. Aua o le mea la lea ou te fai atu ai foi au latou ia i le eseesega o mea ia. Ina ua aumai le iuga o le Faamasinoga, faamaonia le solitulafono ae faapafala e leai se faasalaga a le Afioga i le Peresetene lea na taina le ulu o le leoleo po. Ae aumaiina ua apili e le Afioga ia Lemalu, ae manatua lelei, o Lemalu o le Loia Sili a le Malo, o le Peresetene, o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa a le Malo. Ua outou silasila la i le mea, ua leva ona va le fogatia i i, ua toe ave lava e le Loia Sili ia le isi tama a le Malo i le Faamasinoga. Ave le apili. O le tiute o le Loia Sili e tu mo le Malo. Ae vaavaai la i ai, na matua liliu lava le malu, le tu i le tama a le Malo, ae tu e toe laga le mataupu e ave i luga o le Court of Appeal. Aumai, Malo. Ia lena la. O le a tatou o e talepese, ia, e vavae i ai foe. Ia, aua foi le tutua, siufofoga o Samoa, le Radio Samoa, 15 93 a mo i Aukilani. Forevermore. Ia lena o le aufaipese Brooklyn Tabernacle Choir, ia faamanuia le Atua. Bless the Lord and His name. O lea ua 15 minute ua tea le itula e 3. Ia e maua loa foi ma le avanoa. Talanoa atu ai i le afioga ia Tuiavii, fai foi ma fofoga taumomoli o le susuga ia Muliagatele Shu-Singh, ia ma le tatou fale taavale lauiloa le Henderson Cars. Faatalofa atu Tuiavii, malo le soifua manuia. Malo, lagi e mama Savea. Manuia foi le i lenei aso. Ia. Ia, malo le galulue. Faatalofa atu foi i le mamalu o le atunuu o lo o faafofoga mai. Ia, o le taimi nei Savea lea ua e telefoni mai o lea ua fai si pisi. E le gata i taavale o lea ua release atu nei, ia, a o faapena foi ia latou o lo o fai pea ia talosaga a latou taavale. A o lea i ai ia, ia lau malo lea. Ia, lelei, lelei. Ia. Se i saunoa atu foi le, ia, ma talanoa atu foi le auaunaga a le Henderson Car. Ia, o lea ua oso i totonu o le taavale. E. Se i, se i, se i saunoa atu, se i fai sana tala. Ia, mo le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona tausaili sa, ia, ae se i saunoa atu pea ia tama nei, ia, le faigofie o auala sa faapena ona faatino ai le faamoemoe. Ia, lea ua oso i totonu o lana Hilux lea. Ia, ae se i saunoa mai pea ma faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Ia, malo, malo, faafetai. Faatalofa atu. Talofa Savea. Talofa lava, ia lau susuga. O ai le suafa ua tuvale le fesili? Talofa Savea. Ia, talofa le suafa faamolemole. O Solo. Talofa Solo. Ia, aumaia se, se tala e tusa ma le auaunaga, ia aemaise le taavale fou lena ua e afio i ai i totonu. O le a se talitonuga i le auaunaga o lo o faatino e le Susuga ia Tuiavii ma le Henderson Cars? Ia, faafetai lava mo le faafesili i lau Afioga. Ia, e talitonu lava e le toe tau faailo le tele o tulaga e pei ona masani ai foi le tele o si o tatou atunuu o lo o autovaa mai i lenei fale taavale. Ia, na ma omai lava i le aso muamua i le la vaiaso, ia, e le i i ai lava se faigata, aua na ma omai lava e e e a foi lele e vaai ma faatalanoa po o le a se pe faigofie. Ia, ae na ma omai lava, ia o lea lava na tali lelei maua e le Afioga ia Tuiavii. Ia, o lea ua faigofie ai mea uma. Ia, ma toe o loa lea i le fale. Ia, lea la ua ma omai ai loa i lenei aso ma, ma te omai e piki. Malo, faafetai i le faailoa mai foi o le tulaga o i ai. Faamalieina lou finagalo i le galuega o lo o faatino mo le atunuu ma lau susuga? Ia, ua leai lava se isi mea o ua matua lagona foi le agaga fiafia ma le agaga faafetai. Faafetai lava foi i lenei foi alo o le tatou atunuu o lo o galulue i totonu o lenei fale taavale, ia aemaise foi o le alii pule. Faafetai lava, ia ua iloa foi e pei lava o le upu foi lea e masani ai tatou a e alu atu i se aiga po o le a le tele o meaai ae vaai atu e faauu tagata o le aiga, ia e le lagona se fia ai. Ia ae alu atu e po o le a le tele o meaai po o le leai o ni meaai ae vaai atu e laumata fiafia. Ia o le a la le isi mea ua tamaoga fua ia. Ia ou te iloa e faapena foi ia uiga o le o lenei fale taavale ma i latou foi o lo o galulue ai. Ia. Ia, malo, faafetai. O le a ou toe talanoa atu la i le i le i le Afioga ia Tuiavii, a ia manuia tele lenei afiafi ma Ia. maua le Ia, fiafia foi faafetai e lava. enjoy ai le tou taavale ma le Sapati a taeao. Ia, faafetai lava Savea. Ia, Faafetai lava, faasoifua manuia ia. lou. Ia, Faasoifua. Malo Savea. Ia, malo faafetai. Ia, la ua maua atu le agaga fiafia foi o le uso ia Solo. Ia, e tusa ai ma le auaunaga ma le tautua ua faamalieina ai lona finagalo ma le aiga. Malo faafetai. Ia, ona o le ta taimi, a o la ou te popole atu e tele au konekarate o lo o saini i le taimi lenei. Ioe, ia, ua lelei faafetai tele lava foi Savea mo le matou avanoa. Ia, a o le mamalu o le atunuu o faafofoga mai, o lea e tele tatou taavale eseese ia i i e faamalie ai lau sailiga, ia afio mai ma tala mai aao, na o lea foi faatali ia le mamalu o le atunuu. Savea, ae faafetai tele lava mo le matou avanoa. Ia. Ia manuia foi lenei aso ma le Sapati le aso a taeao. Ia faapena foi se mea faafetai tele lava ia soifua ia. Faasoifua. Ia lena, o le afioga a Tuiavii, fai faafofoga taumoli o le susuga ia Muliagatele Siusega, ia ma le aufaigaluega lena a le tatou fale taavale le Henderson Cars i lona tuatusi ia po o lona telefoni foi o le 0800 711 711 ia ma le auaunaga e faamalie loto ia te oe le susuga ia Muliagatele Siusega ia ma le afioga ia Tuiavii. O le a tatou o e vavae foe ona tatou foi mai lea ia faaauau pea le tatou talanoa ma le faasoa i le tele o mea malie ia ua tulai mai a ae le o tuumamaina i le Malo. Ua outou silasila i ai? Aperila, Me, Iuni, Iulai, Aukuso, Setema, Oketopa, Novema, lea faatoa 9, ia manatua la, 1, 2, 3, leai faatoa 5 masina. Leva tele na toso lenei mea. 5 masina. Ua outou silasila mai la i le i le a foi le triangle lea e oso mai i. Tuilaepa, Komesina o Faiga Palota, ia, ae faatasina ai le Ao o le Malo. Lea foi la ua toe oso mai i le va lea. Komesina o Faiga Palota, Faauluuluga o le o le vasega o le vaega o le Komisi Suesue latou te pulea galuega a Faamasino ma Faatonu, Faauluuluga foi lena o le Matagaluega o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Toe ao foi ma le Malo, ae misi le Kapeneta ma le Minisita ma le Palemia. O fea la le sao? O tuaiga faiga faavae la lea a le HRPP po o le HRPP na fai lea taumafai ae mulimulitai ai. A o fea le sui o le Komisi o Tagata Faigaluega o le PSC? Tuaiga mea la ia e manao i ai ma le PSA, lea o lo o vevesi ai nei ma tele ai fua ma le mea mageso, ma le mageso. Oh. Po o ai i latou o le a taumafai, tele mea matua mataua tele i le finagalo o le Palemia, o le a tau avatu ai lava e toso faakākā atu e fia talanoa ai. Ae vaai, matua manaia lava o le sikaili a le Afioga i le Tamaitai Palemia. Sali. Kou te valea. Kou te vaavaai mai o lea faatoa amata faiga o le Malo ma taumafai atu, a o lea kou te, kou te tusi mai, tusi mai, na lena. O le tali malie lena a le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Sui Palemia ma le Fofoga Fetalai. Faifai malie, tele mea taua o lo o ave i ai le faamuamua a le Malo, nai lo o lena lapisi o lo o lau mai, a, leaga o latou ia lea na toe fafagu nei e Tuilaepa, toe feala mai, a outou le feala mai o le a, a o ai na, o ai na faatauosoa ia, ia le PSA? Faatauoso e Tuilaepa ma le HRPP. Aua ne i toe mavava mai ai se gutu o se isi i ina. A, upu sasao upu na e tatau ona fai i ai. Ioe. A lea la ua toe omai nei, ia, talofa e, a, talofa e, ia lila ua toe lili mai, le pese a le puni a lavaa. Ua outou faafofoga i ai i le tele o taimi ou te fai atu ai. Toatele outou, sefulu fia outou i totonu o le o le HRPP o sui faipule. Tou te pala ai, na ua o lui na e fai ai, leai se ate o se isi, tulou le faafofoga a le atunuu. E mafai ona ia faia, tulou. Ua ao uma e Tuilaepa outou mafaufau ma outou faiai ma tuu i lana taga ma alu e tafao ma sau o tegia outou ma fai ana tala ia Samoa ma le lalolagi ma le atunuu atoa, leai ma se isi o outou e agavaa e taitai ma tauave se tofiga taitai. Nobody is ready or prepared or no one is qualified. Ou te ofo, sa outou o uma i le aoga, fai faailoga. Ae tou o mai i ina, tasi le tagata e aoa atoa outou fai ai. Te le kea i ai po popole i ai po o a outou tala e fai ia Savea. A upu sasao upu na. Ae a, na manu ane le toa i le Aso Tofi lea na tea nei. Le toe taufanua a le Malietoa, o le uso moni lava ia te au i lo ma tausaga i le Kolisi o Samoa. Loau, Keneti, Sola ma le Malo. Na lea ua aumai lana tala. Ua faalua ona koko gutu o le HRPP i lalo o le taitaiga a Tuilaepa. Faiaina i le palota o le aso 9 o Aperila, na ua sau le observer, faitau sau observer. Faiaina i le aso 9, palota tele, toe faiaina popo, koko ma gutu i le palota laitiiti lea na, ua lua paloka. Ioe, lua paloka. Lua paloka o ko o, o, o pipili ai i le mea lea. Ah, kokolo ai i koko ai ma le gutu ma le isu. Tulou le faafofoga a le atunuu. Upu faigofie lena. Na ua ou faalogologo i le tamaloa ma ana tala. Ah, e faalemigao. E le migao lava. E lau lava le pepelo ma le gaoi ma le valea ma le a. Ua nei, faafetai Loau, Sola ma le Malo, Keneti Sio, oe o le toa. O oe o le toa ua uluai aumaia i luma, Tuilaepa, malolo, malolo, fai sau malologa. Ua faalua ona totolo le tatou Pati Faaupufai i lau, lau taitaiga. Ua outou silasila, last week, na sui ai foi le taitai o le National latou ia. Mea tama sasao i nei, i atunuu i fafo. Na oo a la pomu, pa le pomu, uma. A le mea lea e fai, e matautia. Ia lena, na ua aumai sao lava e Sola ma le Malo, Keneti Sio, po o le Afioga ia Loau. Ua oo mai le taimi ua tatau ona sui se taitai. So o se faigamalo ua faiaina faafia. Lea lava la ua latou, lea ua admit, lea ua matua tautino mai e Toetaufanua le Malietoa, ua faiaina popo, ua matuai totolo. Ioe, ua tatau ai loa ona see ese. Fea la o i ai nisi tagata e o ane e lagolago le mea lea? Tu ane le toa lea ae solosola isi liu ma tuamoa. La la le mea ua outou fefefe tou te omai tou te tu faatasi i i, ma fai mai le tala. Uma ai loa i ina, tuu le avanoa i le Malo fou ua tulai mai. Ia lena la. E le na o Sola ma le Malo, e le na o le Sola ma le Malo Keneti Sio lea ua vaavaai atu nei i ai. E tele i o tagata sa ou fai atu ai foi i isi polokalame e, e matemate i ai ia le matega. Ua i ai lo latou le fiafia, ua i ai lo latou agaga o le uiga ua atapaia, the sensitiveness of issues and losing. O ai, pei ona fai soo atu lava le fesili lena, o ai se itumalo atamamai i le tofa ma le faautaga o faatumutumuga latou te o e ave se latou sui i se pati faiaina? Ae tetee i fuafuaga a le Malo e manuia ai. Ia outou silasila i ai, e o atu e avatu le latou sui i o i le HRPP e faiaina, ae mumusu e talia le miliona tala lea e avatu i le FAST e fai ai tou atinae. O fea la ni mea ua faapena ona fai? Ia lena, a le malie o le mea lea e i ai nei. A i ai se taeao e tatala ai le avei ma le tofa manusina i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Faigamalo ina ia suia le Tulafono e tuuina atu ai le aiatatau ma le saolotoga i sui faipule uma o le Maota, aemaise o la ua maopoopo le Faigamalo. I so o se tasi o le Itu Agai e filifili o ia pe kolosi le foloa pe agai i se isi itu e tulai faafaipule tutoatasi. Ioe, o a style lena le mea. Aua e once e tatala ai le mataupu lea, ona mafai loa laia lea ona tutoatasi uma lava isi sui ma latou lagolagoina le lafo a le Malo e oo lava i le fuainumera e atoa i ai le 2/3 e suia ai ma suipi ai loa, ma talepe Tulafono faavalevalea ia na faia muamua. Lea la ua aliae mai le Tulafono lea Faamasinoga Fanua ma Suafa 2020, a la lea, ua fai ai le pule fia pule a le tagata latou ia. Ituaiga mataupu la ia, ua le faaaogaina ai le faavae o le 1981 o Tulafono Faavae o Faamasinoga Fanua ma Suafa. Ka fefe, se ou alu e fai mai sau ipuki o sau ai tatou toe pepese faalelei i le mataupu lena e uiga i le saolotoga o tagata fegasoloai ai pe tutoatasi i lo latou maliega ma le aiatatau saoloto tutoatasi. E whanono le agaga, vaai i tumama, tama ma teine o Samoa na. Na omai i Niu Sila sue o ni lumanai, auoina o le maasiasi. Ua oo i le aoga, fai ai o tumaaga, sa le masani mai ai le olaga. Ua e laki o Niu Sila ma le faapalagi, ana o Samoa ua leva na e palasi. Tolu o masina, feololo Igilisi, auoi tafefepe o se sifi. Fai o le fia ula vale, luilu'i tagata, tua leaga sele na olaga. Se sole tautua le tapuaiga le aiga, ia e mai lou faiva ma se i'a. Faiaoga pe loia, minisita pe palemia, everybody ova le fiafia. Tu'u pe palagi, fai ana tumasani, na ola mai ma ia i le lalolagi. E le popole foi faaalu lana male, ua e leai ni faalavelave. O nisi o tupulaga ua le toe aooga, ua le maua foi ni galuega. Fiafia e taataa ma faatalitali le aso e maua ai le penefiti. Faatau loa se fagu pia, auoi ua ova le fiafia, pei ua oo i ai se manuia. Ae uma loa le aso tofi pei o se tagata oti, na o le moe makaa i le siopi. O lea le fautuaga mo outou tupulaga, faaaoga lelei o aso le olaga. Ne i te i ane oe ua e talepe i le ala, fasi moa oe e ni tagata. Tu'u pe palagi, fai ana tumasani, na ola mai ma ia i le lalolagi. E le popole foi faaalu lana mane, ua e leai ni faalavelave. Tu'u pe palagi, fai ana tumasani, na ola mai ma ia i le lalolagi. E le popole foi faaalu lana mane, ua e leai ni faalavelave. Radio Samoa. 1593 Amo. In and out of situations, a tug of war in me. All day long I struggle for answers that I need. But then I come into your presence, and all my questions become clear. And for this sacred moment, Le tautua mo oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a moe Aukilani ia faapena foi ia faafiafiaga sui fifiloi lena. Mai le aufaipese Leone High School i le tele o tausaga ua tuanai. O le magaga ia ia o le o kigikiga ngo mai sa ou matamata ai 10 years ago. Sa faia le faafiafiaga lena i Malaeola ma Gafoaga. Ia, asiasi mai foi lena faaili, lena aufaipese lauiloa ma lena foi aoga matautia o Leone High School i Amerika Samoa. Vaai, o le toatele ia o le au tauoimaa lea e omai, aua o lea ua latou iloa nei, o mea ia sa faia i le taimi o le RPP, o le HRPP, i le tele o nei tausaga ua tuanai, feosofai ma fai solo latou mea nei o fetuunai. Ia te au, o le tele o faiga faasolitulafono lea ua atagia mai i i, ma mapuna ae i lea taimi ma lea taimi, ma tatou fesili ai lea o tatou, o le Malo la lea o lea e manao nei e finauina. O tagata nei, e le kea i le atunuu. Mo'i a upu na. Tua le popole i le atunuu. Na pau lava lea o le mea lea o atu ai, ia manuia lava le tagata ia. Ia manuia lava le tagata ia i le tofi o lona itumalo, o le tofi paia tuufaasolo. Sao lelei ia Loau, sola ma le Malo Keneti Sio. Tatou te le i omai tatou te fia niuali i totonu i inei ma fai ai ni o tatou viiga. Tatou omai e tautua le atunuu lele. Tautua le atunuu. A o le a le mea lea ua fai? Ia, lena. Mai le 31 o sui faipule lea ua i ai nei i totonu o le Malo, o le FAST, Faatuatua i le Atua Samoa, e sole sorry, sorry uefa. Ua tu le Malo ma ua malosi le Malo, ua toatele ma ua faamausaliina le Malo. E le toe mafai e Tuilaepa ona toe faamaluelue se isi faiga o le pou o le Malo. Pau lava lea, na o le talali talala, ioe, ua uma ona sue ona viiga i lalo nei, viiga i lalo nei. A o le mea la ua fai nei, ua sue ma se isi mea e tau pupuni ai le maasiasi ma le mataga i luma o tagata, luma o le Atua, luma o le lalolagi and the international community ma luma o lana lava pati o la ua fai ai nei o ia ma faataumoa. Ia, e tasi lava lau tala. Ana ou i totonu o le pati, na ona ou tago atu lava kavili uma ma sui uma i ai. Ua tatou malilie uma i le mea lea o le a fai, na ona tatou fono ae vili ai e fai e savalivali mai nanei. Ioe, ua uma ona tasi le faaufutiga o aleaga, ia ma ua filetupetoa foi le manoa ia sui faipule nei e 23, malie maia lau Afioga, faasee tuagalu. Ae o lea ua matou filifilia ia sola ma le Malo Keneti Sio, po ua matou filifilia foi se isi e avea ma taitai. Ioe. Aua talitonu i lau tala lea o le a fai atu nei, o le taimi lava e tatala ai le vaifale o le Tulafono e tuuina atu ai le aiatatau i sui faipule uma e tutoatasi, o le vaega lea o lo o i ai nei e agaia le Malo, talitonu mai, e savavali uma i o e faamautu le Malo. Aisea? Tulafono na faia e Tuilaepa ina ia puipui ai ma taofiofi mamao tagata i totonu o le HRPP, ma o lona malosiaga lena. Ua le mafai ona toe savavali e se tagata. Ae na ona e faamavae, na o le kolosi o le foloa, ia fafo ma le maafala. Fai le faiga palota ma toe fafo ma le maafala. Me vaai i mea sa fai e taofiofi ai tagata. Ina ua oo la ina ua malolosi tagata, ua fai ai loa ma faiga faavae a e fai ma faasalaga, ma ua tautau ai lava le ua o le tagata latou ia i o i le laau na fau mai le amataga. Ea, upu sasao na o le tatou va nonofo e masani ai ona fai e toeaiina ma, ma fai mai ua le tau aufafo o le manu e le foa. Ia, vasega ifo e oe. Ah. A o le mataupu lena, o lea ua oo nei i ai. E, e 5 i le 6 tagata lea ou te vaai atu nei, amata ona savavali ese. Pe a oo nei ina faamatagataga e le Malo, ioe, tatala le avei e le Malo, tuu atu le saolotoga i le tagata e fai ai lana filifiliga. O le meiga lena i o se isi toalima e maua ai le 36 e atoa foi sui itu taitoatasi. Latou te lagolagoina le toe aveesea o pili maua le 2/3. Mea lena lea e ala ai ona ou faalogo atu le vaivai tele. Fai mai, ia, e maua le taimi fai mai e le a. Tele le tapenaga a le Malo o lo o ua i ai nei, ma e atamamai ma lauia uma la i ai. Ona outou silasila laia lea i le mea o le toatele o le tau faavalea la i totonu i i, la ua tau faitau ai solo maunu i totonu o le HRPP. Lea lava ua amata ona taunuu folafolaga sa faia e isi toeaiina matutua, o le a matuai malepe ma talalautasi le ala, ona o le tele o mea piopio e oo lava i le faatasina o le Ao o le Malo, faatasina ma faifeau o le galuega paia a le Atua e ave i luma o le Faamasinoga. Ia lena. Ia o le tali foi lena o lau fesili ia te au pe afai pe le masani ona fai mai, ia, e fiu lava la ona o la e la e le maua le 2/3. A le tali lena, o la foi ua taaalo mai le Malo latou ia, faamatagataga aua e le toe mafai e Tuilaepa ona toe fai se isi Tulafono. Faafefea ona fai e le Itu Agai? Na o le nofo ma malolo faalogo, faalogo i tala e fai mai e le Malo. A outou toe tu atu, tulai mai le Malo, o le tala mulimuli e uma ai i ina upu. A, o le tali la lena mo i latou e fesili soo i le mataupu lea. Ia e le mafai ona toe sui se Tulafono leaga o la e le i maua le 2/3. Yes, e maua. Pe a oo ina faamatagataga le mea lea na sele ai ua o tagata vaeatu le faafofoga mai a le atunuu, ina ia e nofo ai e le mafai ona e toe minoi. Po o le a la lou ita ma lou le fiafia ma lou inoino i mea lea e fai atu le inu i ai, folo i ai, sogisogi i ai, manava i ai. Ioe. I ngā upu na e fai atu ina ia luitau ai outou lagona. Na le ua oo ai i tausaga maaleale o le toeaina matua, a lena e tou te fefefe ai lava. O le a le mea o i ai? O saini Tuilaepa i sau loan fia miliona ua ala ai ona e musu e te e tu i luga ma e alu ese. O i ai se mea faapena? O i ai se mea o uu ai e Tuilaepa le, le taga o lau ofuvae ua le mafai ona e minoi? Tou ia tou te tala pepelo ma alofaga i le mataupu faapea o le, o le ava fatafata lava, o le ava fatafata, o le a, leai. Ua leva. Fea la o i ai le upu na e fai soo, o outou ua leva ona outou iloa le mea tatau ona fai, le mea sao e tatau ona fai, ae le mafai ona faia. O le a la le igoa o le mea? O le agasala po o le agasere? Sa mai le tala, sa mai le tala foi lea a le tofa ia Matamua Vasati le afioga i le Minisita o Faamasinoga ma e ona taofi ai nei e tupulaga o Salelologa le auala ma ati ai le pa. Ia ae ua matuai toatamai ai ia Tuilaepa ma lana vaega i tamaiti Salelologa ma Salelavalu. Ae fai mai le tala a le toeaina o Pauli, a, vaai, e mo'i lava e valea ae le valea tele, a. Ua tasi le finagalo ma le tofa o aiga ma tapaau i Salelologa. A o lea lava, e fitifiti pute. Aua le faia le mea lena e le o se mea lelei, ua outou masani i le mea lena o le malifitu. Na o le ka'e lava o le maka le mea e maua ai. Vaeatu le faafofoga a le atunuu. Upu na. Aua e te faia le mea lena. Na na matua talia lelei e Tuilaepa toe liliu, foi. Foi. Foi ma le filemu. E sao le tala a le toeaina foi masani fai mai lou tamai. Ou te fai atu loa e kuukuu, aua ne i toe faia. Ae leai. Na e ala ai ona ou fai atu, taumafai si toeaina i lona malosi o totoe o i ai nei, e taumafai a, it's an effort and a half, it will cost him a leg and an arm to please you. Ua le mafai ona faamalieina. Faiaina muamua i le palota tele, toe faiaina atu i le palota lona lua. O a nisi mea o le a matua mafatia ai, mea lena e iloa ai, tou te le alolofa ia Samoa. Tou te le alolofa i le atunuu. O le a le mea ua lea ona umi ona fai? Lelei. O le a vavae foe. Tatou foi mai loa. Fai le tala mulimuli. Ia ma saili se avanoa e talanoa atu ai i le susuga ia Tugisia po o le fetalaiga foi ia Fuata. A o tatou i ai i lenei foi vaitau o le tuua o le Malo ma le lagia o tapu otaota ona o le tuua o le Malo i le Afioga i le Patu, o le siapo talalautele aua Sa Malietoa ma Sa Tupua. Ae a oo ina lafalafa tuna, ia o le alo ma le tino o le gafa lava tau tupu. O alo o Satele ma alo o Leilua ma le Salamasina o le uluai tafaifa, le faafofoga mai le afioga i le Aloalii ia Paitomaleifi ma le aiga Sa Paito, tausi vaatele le falefa o Talimalama ma alo o le Salamasina. O lea faafofoga mai Sa Paito, Misipusi ma Taia Patu, le nofo lea, le nofo lea, mai Vaiala, le tama a le fale, Paito Misipusi ma Taia, lea, au nofo lea ua valaau i ai le Atua. Talofa, ina ua gasolosolo ao ma taape papa ma ua aea foi ia le olo nai le Vaimauga faapea foi le afioaga ma le malae faatoia le manu e afio ai le matua i le Tofaeono. Lagia foi ma Laloniue e afio ai le ao na ee a le Malietoa Taulapapa e lalatai ai lo la toalua, taleiga Tamapua ma Nogiamanu ma le nofo ituaiga ia Fuata. A o le mamalu foi ia Tuisamau e tausi vaatele e tootoo o Tuisamau. Talofa. Ia, ua fai i lagi le folauga ma le tuligasia o lenei foi auauna, o le alii sao o lenei itu o le aiga, le afioga i le Patu, avatu ai le faamaisega ia Aulape Taume, lau afioga le faletua ia Ili, ia faapea foi le lasilasi o le aiga Sa Sapolu, ia faapea foi le mamalu o le aiga Sa Lepatu, le mamalu o le aiga Sa Paito, le afio i le afioga i le Aloalii, afio foi Sa Malietoa ma Sa Tupua, le tama a le fale ia te oe Mataia, mamalu le saofaiga ia Faleata. Ia faapea foi o tatou aiga e fia i le atu Falealili, aua Alalatama ma Laulua Nofo ma le mamalu ia Safenuivao ma le latou tama. Ia, o i ai ia se taimi o muamua, faalauiloa foi fuafuaga o le tuua o le Malo i le siapo talalautele aua Sa Malietoa ma Sa Tupua i le sa avea ma Faamasino Sili, le Afioga i le Patu Tiavasue Maka Falefatu o Sapolu. Malo faafetai i le soifua tautua nei foi tama o le aiga nei, tulou ona sa ma faiga. Faamaise i o tatou aiga, o uo ma e masani. O lea ua muamua atu, le faamaisega i le polokalame. Le uluai alii, o le matua o le aiga Sa Asi i totonu o le tatou nuu i Motaa ma Vaiala, auā Asi ma Patu ma aiga. Ia, lena. Ia, faapea foi faamaisega mai le Afioga i le Aloalii, Paitomaleifi, le Susuga i le Papalii Teo Latafale, Paitomaleifi Soalo Romney, ia ma le aiga, le Afioga ia Paitomaleifi Aloalii, o lo o faafofoga mai i lalo i Wellington, le Afioga ia Paitomaleifi Ruta ma aiga, ia, faapea foi o tatou aiga tetele e fia, i tafa e fia o le lalolagi, ma itu e fia o Niu Sila nei ma Samoa, aemaise le agaga o le Atua. Ia, o le a tatou o e ai le tatou faasilasilaga ia, ia foi mai faaauau ia le tatou faasoa i lenei aso, ona tatala ai lea o le tatou laina. Ioe, o le a tatala le tatou laina mo sina 10 minute, ia, aua foi Ua sau le tau mafanafana o le vaitau mo faafiafiaga. Fai le papakiu, faatasitasi aiga, toonai o Aso Sa, faaipoipoga ma faatasiga. Fai e vaga i le leva o le po. Talanoa ma faamanatu aso o laiti. O taimi faapitoa e tatau ona mafuta ai ma isi. Fai ou tui puipui, ia mafai ona tatou auai faatasi. O lo o toatele pea nisi o a tatou tagata e le o mautonu pe o lo o fesiligia i le tāua o le tui puipui. Ua avanoa nei se auaunaga e fesoasoani atu ai i le mamalu o le atunuu o lo o i ai ni a latou fesili e faatatau i le tui puipui. O lenei auaunaga o lo o faatinoina e tagata faapitoa ua aoaoina i mataupu tau i lou soifua maloloina ma mataupu e patino i le Koviti. E leai se totogi ma o mataupu uma e talanoaina e faalilolilo. E avanoa lenei auaunaga mai le 8 i le taeao e oo atu i le 8 i le po, 7 aso o le vaiaso. Faafesootai i le Healthline i le 0800 28 29 26. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso o le vaiaso. Aloalo malie lou vaa Samoa i lou sami lanu moana. Ua e ufi atu i le ava ma e pesepese i le taulaga. O tuanai o le atuvasa ae fetaiai ma le ava fatafata Samoa e. Amuia oe. Ua taunuu ma le manuia lou faamoemoe. Aloalo malie lou vaa Samoa i lou sami lanu moana. Ua e ufi atu i le ava ma e pesepese i le taulaga. Ua tuanai o le atuvasa ae fetaiai ma le ava fatafata Samoa e. Amuia oe. Ua taunuu ma le manuia lou faamoemoe. Le fua o le saoloto gaua agiagia i lou taulaga o Apia. Tama Samoa i so o se tafalagi o mai tapatipatia. Ua 50 tausaga lou tutoatasi lea ua aulia Samoa e. Amuia oe. Ua taunuu ma le manuia lou faamoemoe. Le fua o le saoloto gaua agiagia i lou taulaga o Apia. Tama Samoa i so o se tafalagi o. tapatipatia. Ua 50 tausaga lou tutoatasi lea ua aulia. Samoa e, amuia oe. Ua taunu uma le manuia lou faamoemoe. Pele pea, i pele pea oe, Samoana, lou suafa. I pele, pele tasi oe i lou agaga. Pele pea, i pele pea oe, Samoana, lou suafa. I pele, pele tasi oe i lou agaga. Faafiafiaga mai le uso ia Laei Solia i le 26 minute o lea ua tea ai le itula e 4. Faamalo Samoa i le tapuaiga i lenei aso, lau faafofoga foi ia ma lau sila maimoa, lau maimoaga mai atunuu e fia. Ua tatou talanoa faasoa foi, ia ua tatou le maua ia avanoa lelei i aso taitasi. Ua toe foi foi au i le galuega. Ia o lea ua taliu mai ia Seumanu, ia ma faaauau lena tautua seia oo i le Aso Toonai. Ia ona ou sau foi lea, ia tatou popo faalelelei lava, a. So o se pati lava, e faiaina faalua loa, sui loa ma le taitai. Sui loa ma le taitai. Ia outou maua le saunoaga a Autagavaia i le vaiaso na se i mavae atu nei. Na fetaui ma le isi sui faipule o le HRPP i le maketi o ia, ma fai atu i ai. Pe o le a se tala? Ah, ua tai loa ea ua tau sui se taitai o la outou pati, o lea ua faalua ona totolo i faiga a le FAST ma le faiga palota o le lautele i le aso 9 o Aperila. Ia lea foi lea na matua toto lava na le vaiaso lea na tea atu nei. Ah, tulou le faafofoga. Na o upu tatou talanoa o suaga lava na o le vaatele aumai avatu. Ah. Ia, ae fai mai le tala a le faipule, fai mai ia Tipi Autagavaia, ailoga e i ai, ah, ailoga e, o le mea moni lava la e i ai e sui loa le taitai ma lepe ma talalautasi le HRPP. O le isi la fesili e tuliloa i le mea lena, oi o lo o e talanoa mai e oo lava la ia te oe, e leai ma se isi o outou e agavaa e tauaveina le tofiga lea, lea e fai e le toeaina. Ia, aua o le ituaiga fesili lena e tuliloa ai le mea, ituaiga mea. Alu atu loa sau ma le tali, fai mai, ae, e oo lava ia te ita. E na o mea la le auvale, ia tulou tofi o le Maota ma. Ae te iloa i i, le mea o le, le mea o le matuai, ia na vasti lava, oh, na upu lava na e faa, vasti ia le mea lea ua i ai. Ia lena la ia lea. Talofa e, o le mataupu i le tatou vaalele, ua uma ona saunoa ananafi le Afioga i le Tamaitai Palemia. No vaalele, take it back. O le a faafoi le vaalele. Leai se mea e faia i le vaalele. 164 miliona lea o le a toe faafoi ai le vaalele. Pe afai o lea e te le i maua. Ua vaavaai. Mea na faia i le amataga. Lea ua malie le Malo. Tusa lava pe tatou te puapuagatia ai i le toe totogi o le 164 miliona e uiga i le konekarate lea, a o le a fai pea ina ia aua ne i o tatou pologa i tua atu o le mea lea. Ioe. O lona uiga la, na fai lava e le aualii ia le mea ae le i o ese ma le Malo toso, ma lo latou iloa lelei, it will never work. Ioe, it will never work. O le mea ou te faafetaia ai, o le tofa lelei. E le gata i le Afioga i le Minisita, Leatinuu Wayne Sooialo Fong, ma lana komisi ma lana Matagaluega ma le Pulega o le Samoa Airways. Ae faapena foi i le faautautaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia, le Fofoga Fetalai ma le Kapeneta, ma le Afioga i le Taitaifono, sui mamalu uma o le Malo, i le loto tetele e fai le faaiuga lenei. E le taugofie le mea lea. Na latou iloa lelei, o le a faaauau pea ona faaumiumi, na iloa lelei e le aualii ia. Toeaina foi lele o Lautafi po o o ia lea sa Taitaifono mai ai i totonu o feutaiga i le mea lea. A o lea fai mai, aumai le vaalele e faaaoga, aumai o le mea lea ua keu nei. E faaaoga la, oi felelei o lea e taofi ia malaga. O le matua vale tuulima lava o ia ituaiga manatu le aina. Lea la na ou faafetai ai i le umi o se taimi na tuuina atu ai ina ia fetuutuunai ai muniao i le Komiti. Faafetai foi lea ua aumai le Lipoti a le Komiti, tatou te tigaina ae tigaina puupuu, ae le o le tigaina faaauau pea ona tatou safa ai mo le lumanai. Ou te nofo ma ou mafaufau, oka oka e, i le power sa i lima o lenei toeaina sa fesuiai ai mea uma o le Malo i lalo o lana pule faitalia toatasi. Ona faapea lau tala, sole, lona uiga, ana le faasalavei le FAST, ana le faalava le FAST ma le Amoa i le latou, o Samoa e oo i ai puapuagatia i ona tagata i le taitaiga a le tamaloa lea. Ioe. Faafetai, faafetai i le Atua ua maua le saolotoga tatou te filifili ai ma ua faaola totoga ma ua oso faasalavei i lea le pati lea ina ia laveai Samoa mai le tulaga matautia o le faatinoina o ni konekarate matautia e pologa ai Samoa ma pulepule ai tutū fanua ma eleele o measina a Samoa ma lo latou ola saoloto e ni tagata ese mai atunuu mamao e pei o Saina ma isi atunuu i totonu o tatou lava laufanua ma eleele. Na outou silasila foi lea i mea e tutupu i lena vaitau, ia na o le vevesi lava. Leaga lea ua omai tagata ua uma ona saini ese atu i ai ia o tatou malosiaga ma le saolotoga faatagatanuu o tama o le maa le fulia le eleele. Tole ka fefe a o lea lava e faaauau pea ona mulimuli ai. Ioe. Mulimulitai ai nisi i le faatonuga a le Toeaina. Ia, lelei, o le a tatou o. Taualuga ia le faamoemoe o lenei aso. Ua outou silasila mai ua afa le fagu. Oh. Ua afa le fagu. E fai lava le tatou polokalame ma inu, ma inu ma le fagu. Le vai o le ola lena le le toe tau autalaina le fau o le manuia o tagata Samoa i le vai o le ola. Le gata i Niu Sila nei, Savea ma lona auaiga na tapega mai i le tele o tausaga ua mavae. Lea ua taunuu i Niu Sila. Gasegase o le toto maualuga, o le fatu, o le sela i le mama. Faapena foi i le tulaga faaleleia o totoga ogaoga ma le taua o le tino e pei ona i ai. Ia, totoga o le fatugao, ia ma gasegase o le ate. E lelei ai foi ma lau pupula, momosi ai ma ou foliga, mananaia ai ma au upu, e manaia ai le faainu o lau alii ia palalauvale mai luga o le tatou polokalame. Ke laku lava le tama lea, kiligi atoa lou laulaufaiva, kiligi atu ai ma au upu, momosi ai ma ou foliga, ae leai ma se mea i le taga o lau ufuvae. 021 294 7927. Ae silasila i ai, e le o le vai lena Savea, Pe a le tusia ai le igoa o Savea ma le latou aiga, lena ua outou silasila lelei i ai. Ia, o le isi o tatou, lua o tatou faleoloa tetele, tolu i lalo i Kalaesetete i Hun Hei, numera 14 McCarthy Street, Susuga ia Sua, Faioso ma le tuafafine Afina, ia, o lena agai foi ai le toatele o le tatou mafutaga i lalo, tatou aiga, ia aemaise foi lau Afioga i le Suafa, Susuga ia Lemalu Faiva ma le faletua foi ia Mesepa ma le aiga alii, lau Afioga Patele, Father Paulo, Filo Malii, Fili Malii Taupau, ia faatalofa atu ia te oe ma le Ekalesia, faatalofa atu i le Afioga le Susuga ia Sua Tagaloa Nua, ia sa avea foi ma ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Tele o tausaga ua mavae, e fiafia tele e faalogologo mai, lagolagosua foi i le tatou polokalame, faufautua mai i vaega lelei o le Tulafono i lona foi vaitau sa i ai. Faamanuia atu i le tatou leitio i lalo, Siufofoga o Samoa i le Plain FM, pei ona i ai le Susuga ia Tuulua faapea foi ia le Susuga ia Alex Fido, ia faapea foi ia le uso ia Momoti Tufuga Masoe. Faatalofa atu i le tatou polokalame faapena foi i le uso ia Faatoafe Rex Levai ma le tamaitai o Shane, ia aemaise foi lau tama o Korinito. Talofa Korinito, o nai o tatou aiga uma i Kalaesetete, faatalofa atu, faaaoga le vai o le ola, maua ai le malosi. O le isi o tatou faleoloa o lo o i ai i Otara, le afioga i le Saoalii ia Tuala Taua Tino Taupau ma le faletua ia Peka ma le aigaalii, ia, o le numera 13 Lappington Road i Otara. Ioe, 13 Lappington Road i Otara. Ia, o le isi o tatou faleoloa lena ua i ai i le numera 22 Templeton Place. 22 Templeton Place i ina i le pitonuu o Glendon i Manurewa, le tuafafine a Maria Olive, faapea foi ia le uso ia Iosia, le tamaitai a Mareta Sauaga, ia ma si o matou tinā tausi ia Sarah Brown. Faatalofa atu Sarah, malo lava le soifua manuia ia te oe le tinā. Ia, faafetai mo le galuega o lo o faatino mo le tatou vai. E le gata i le soifua maloloina, ia ae faapena foi ona toe faafoisia ai le malosi. Lena, tatou vai avoka lena, le vai aoga tele e toe fufulu ma faamama uma mai ai vaega eseese o totoga o totonu o le tino ua leva ona atapaia ia ma afaina i le tele o tausaga. Manatua foi, o le tele o gasegase e maua ai tatou, ia o taumafa. Ioe. Eat in moderation. Ae le o le fai mai, eat until you can't eat. Or eat until you want to eat somebody. Or eat something. Inu le vai. 0 21 294 7927. Inu le vai. E aoga mo lou soifua maloloina. Ia faapena foi ona faafualoa ai lou soifua. Ia. Vai o le ola, Savea, se vai o le ola and his family. Ina ia manuia lo tatou atunuu. E leai ma se isi o milionea ai. A o le taua, o le maua o le fagu. Faatau e fai ona utu ai le fesoasoani atu ia te oe. O le aufaigaluega, e le totogia. O masini faapena foi o tatou fagu, o mea e fai ai le vai, ina ia mafai ona toe faaauau pea lena tautua i le paia maualuga o le tatou atunuu. Ae le o se mea e milionea ai se isi, ioe. E nai isi vai ia ua faalogo atu e tai 300, tai 400 ea le fagu pe tai 200 ea. Ia tailo i ai, ia, ae o lena. Lofi Rapiti, talofa lava, Lily Crichton, malo le soifua manuia. Talofa atu Suga, oi lea, Suga 685. Malo Sikira, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi Kerry Fata Toloai, ia, ma Alofa Neria. A faatalofa atu i si ou tuafafine ia Neri, ia, ma si ana fanau ia Dwayne ma le Pepe, Faafetai ia te outou lo outou osiosi aiga. Faafetai atu susuga i le Papalii tele Teo, ia, mo le faamaopoopoina foi o lo tatou aiga ma tulaga masani ma maualuga o faaaloaloga pe a oo ina fesootai ia gafa ma aiga ma paolo. Malo faafetai tuafafine a Lotoi ma tatou uma, o tatou aiga, taimi e tulai mai ai faalavelave ma taimi e tulai mai ai ia le manaomia o le tatou pulupululima faatasi. E faapena i so o se aiga ma so o se nuu ma se afioaga. Aua o le fesili lava lena, o ai e te tua i ai a oo ina tulai mai so o se faalavelave, gasegase, maliu, faaipoipoga, aso fanau, so o se mea, malaga, ia, faauuga, ia, ma faalavelave masani o le ekalesia, o le nuu, o le afioaga. O ai e te tua i ai? E faitau tagata i lou aiga. E te sulu foi i lou aiga. O le tua o Patatua e te faatuatua ma e faalagolago lou tua i lou aiga. Seivagana la ua leai sou aiga, ia na e alu tifa e ala ia lea faapena. Tifa ane i i, tifa ane i o, moku ane lau solofanua o le isi pito, moku ane i le isi, a, faapena le faiga o le mea. Ia, ona faamaea atu ai lea o le tatou polokalame i lenei aso. Na tatou o se i sue le pese lea Safea e faamanuia atu ai ia te oe. Ia, ona tatou mai loa laia lea, ta le pese Kerisimasi e faamanuia atu ai, ia ma, ia, aua foi ia le le Sapati ia taeao. Ia lea, le pese Kerisimasi lea Safea e faamanuia atu ai ia te oe, ia ma lou aiga, ia faapea foi ia, aua o lea ua ou faalogo ua tatala ia fale kalapu, a o ga nei la e fai e fai ou vae i se mea, a. Ia lelei. Ia, ave faalelei le taavale, ia faapena foi ona faaitiiti pea ina ia maua lou saogalemu. Savea and Friends recorded about 2, 3 years ago in an unplug. It wasn't a professional recording. O mea nei na matou faia ai matou ma nai a matou uo foi lele. Na ona tatou feiloai ia, ma le kikala a le isi gale mai le piano a le isi tatou pingi loa faapea, ia na pue ai lava faapena. Kerisimasi fiafia o te ofoga mo oe. Soifua mai, Aleluia, faafetai. Ua siitia au i tumutumu o mauga. Ua siitia au, ua maua le faaolataga. Ua lavea ai au i le pologa o le agasala. Ua siitia au i se tulaga maualuga. Talofa Samoa lou atunuu pele, taoto outou paia ma faigata. A o lenei Lipine e momoli atu ai moomooga alofa o le Afioga ia Savea Peseta Tamalelagi, le uluai alii Al Harrington Lavea, e faamanuia atu ai i le Kerisimasi ma le tausaga fou. E auauna paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga, le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, Afioga i le Alii Palemia ma le Faletua, le paia maualuga i le Kapeneta ma le Palemene o Samoa, o aiga, uo ma aumeamamae. Le susuga i le Saogalua, Toa Tosi Malietoa ma Sa Malietoa, le tapuaiga a nai o matou matua peleina, Tagaloa Matua, Ulutalo Lavea Seanoa Lisona, ma le uluai alii Faapale, o uso ma tuafafine. Ia manuia tele le Kerisimasi ma le tausaga fou. Soifua o la outou auauna, Seiuli Auai Albert Lavea. Na o lau Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. O nai sa afiafiga mo oe le lau mua peleina sa le aau mua mai ana mua lau iloa oi Samoa O lau tofa i le matua ma upu ia te oe sa le aau mua O paia uma nana faavae mai o tatua. O nai sa afiafiga mo oe le lau mua peleina sa le aau mua mai ana mua lau iloa oi Samoa. O lau tofa i le matua ma upu ia te oe sa le aau mua O paia uma nana faavae mai o tatua. E lou lau mua e ua soona lalelei oe O lou mitamitaga oe o le tina o lou faamoemoe O lau fanua lanu lau ava e puaina mai ai o le olataga E upu moni o le mea uliuli oe i si ou mata. Le la o lou oso ae ua tuanai o le gafoa mai o ata Lona oneone lanu sinasina ua segaia ai ou mata. Tagata nuu ua fesagisagi ai alofaaga ua feofoai O foliga uma na mauiga o le numera tasi. E lou lau mua e ua soona lalelei oe O lou mitamitaga oe o le tina o lou faamoemoe O lau fanua lanu lau ava e puaina mai ai o le olataga E upu moni o le mea uliuli oe i si ou mata. Sa le aau mua e oe lava lau io i mata. Sa ou teuina oe ua o se tifai moana Sa o tuana o le faatasiga manaia Tape i le fiafia Viia le Tama. Aue se'e se'e mai ia se'i o'u se'ese'e atu Ata ata mai ia na lei pata lou manamea Ae se'i o'u siva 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 la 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 Ae se'i o'u se'ese'e atu la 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 Aue se'e se'e mai ia se'i o'u se'ese'e atu Ata ata mai ia na lei pata lou manamea Ae se'i o'u siva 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 la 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 Ae se'i o'u se'ese'e atu la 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 Ae se'i o'u se'ese'e atu la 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 la. DJ Let me see those hands, let me see those hands, let me see those hands, let me see 'em. Come on. Let me see those hands, let me see those hands, let me see those hands, let me see 'em. Let me see those hands, let me see those hands, let me see those hands, let me see 'em. Come on. Let me see those hands. O lo e faafofoga le tautua ma oe le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 1593 a moe i Aukilani ina ua toe 19 minute ona tala o le itula e 5. Faamalo atu le atunuu i lau faafofoga tapuai foi ia aemaise foi ia le tulaga o lo o galulue ai nisi i totonu o ofisa o fale faigaluega ia faapena foi ia le tulaga o malologa o lo o feagai ma i tatou pei ona outou faafofoga mai ai. 98 new cases o le Koviti i le aso. 98 ia cases. O lona uiga, e le alu lava i lalo le mea a. E oso lava le mea i luga. Ia, a o le mea taua, o le tatou usitai, ia ma faapena foi ona tatou o e fai o tatou test. A le rapid test lena e le atoa 15 minute e faatali ai ia le test result, ia ona faapena foi lea ona e alu e fai lou tui. Ma faamanatu ia te oe, o le alofa lea e avatu ai le fautuaga, fai lau tui ma fai ma lau COVID certificate to prove and confirm that you already been injected and vaccinated with your two jabs. Two jabs can get you anywhere. A le kasi lau jab pe leai ma sau jab, well, no kiekie vaalele, no enter, no shopping, no nothing. Oh. Mea makaga lena o le o alu atu ae kuli mai oe i lea mea, kuli mai lea i lea mea. Ia ona faapena laia lea, ona le mautonu ai tatou. Ah. O ai la la alu e fai lau faatau? O ai la alu e fai lea mea ma lea mea? Ia, ona fautuaga lava mo oe. Ia, aua e te alu atu e complain. E te complain ae le kaikai i ai le sikulaki po o ai lava le tagata lena ma tutu atu i ina pe a leai ia se card mo oe. A, ia lelei, 98 ia cases o le aso. Ia lena, o le faaiuga la o le mataupu lena i le tatou vaalele la ua i ai nei, leai se vaalele, o le a toe faafoi le vaalele i le mea na aumai ai. Ia, a o le a toe faalauiloa mai e le Malo se isi fuafuaga alualu mamao mo ai le atunuu o lea o le a tatou feutaga'i ina ia maua ai se isi a tatou vaalele. A, ia ma lena, ua le faaauauina le mea lea ma le togafiti lea na fai nei e malolo mai ai le alii Komesina o Faiga Palota ae see i o e avea ma sui Pelesitene o le Pelesitene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa. A, ia lea la o le a silasila nei i ai, aua e tatau ona tali i tuuaiga a le Faamasinoga, ia po o se manatu foi ma se tofa a le Faamasinoga i le mafuaaga ua ala ai ona ia faaiu, ia, o ia na faaliliuina ia ma faatinoina ia le iuga o le faaliliuina o le uiga o le 10%. Ia, lena, o le mea taua ona tatou malamalama i ai, ia aua ne i o tatou nofo pogisa. Ia, e leai se mea e vevesi fua, aua o le toatele la ua iloa nei, lea ua alo ane uma i luga mea, pe na fai anafea ia ni faafitauli ma fai i lea taimi ma lea taimi. Oi, aua o le mea lena o lea e vevesi ai nei ia le toatele. Fai mai po o le a lava le mea ua toe lau ifo ai i luga le gasu e Laauli ma i latou, aua a le laua i luga, e le mafai ona tatou move forward. E tautau ai pea nā mea pei ni atomaa i le patua o lele o teniteni. Lena. Ae e tatau ona fai. E iloa ai, ua tatau ona faasaosao mea piʻopiʻo na fai i lena vaitau. Faasolitulafono ua fai lava ma se tau ane ai. Fai lava ma se tau ane ai. Ioe. I le upu ma le pule malosi ma le leai o se alofa i le faasausili ma le faamaualuga, ua oo i le taimi o le Atua e faia ai e le Atua le mea. Aua, lea ua fai atu, a na fai mea faamaoni, e tumau pea lava, tumau pea lava le tofiga a le Atua i ai, ma nofonofo ai i o. Ae a? Faiaina, fai e le Atua, tauala mai i le finagalo o le atunuu i le 26 o nofoa. Toe oo mai faiga palota laiti, aisea? Toe, toe faapena foi le mea ua tulai mai ai. Mea lava e tasi, na e talitonu ai le faamoemoe. Ia, ua malamalama Samoa. E, e le o se atunuu valea vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Manino ma malamalama. Ua leva ona faapogisa. Ia la la e fai ai tala na. Ioe. E moi lava ae le valea tele. Ah. Le tala a le toeaina mai, e, mo e ke poko e, e foi mea o ke poko e ke faavalevalea ai. Ah, ke le iloa se mea. E la sanga whaia i whia. And this is one of the saddest legacy of all, to me personally. The sad thing is this. The accolades, the prestigious, and all the precious things that I could think of to address Tuilaepa when he becomes, when he retires or o mea sili ona maualuluga, ma lelei, ma le tauleleia, ma le matagofie, ma le faaaloalogia. O mea na e tatau ona ave le tamaloa lea o alaga o ona viiga na faalelalolagi. Ioe, e fiafia tele i ai le toeaina. A o le a le mea ua tulai mai? Ua soli a, soli papa i lalo. Ma o le a manatua e tagata i ni mea leaga, ae o le a le toe manatua i se mea lelei, ma faaaloalogia i ni mea lelei. Na pau lava lea. Ia, o ai foi le toeaina? O ai le toeaina foi lele lea na tosoa le, a, lea na oti, lea le toeaina foi lele lea na fasioti le isi Minisita o lana Kapeneta i lona vaitaimi. Lea na falepuipui ai isi ana Minisita ma ana mea faapena. Fai foi lele i le uiga o le a le o le a galo i le tagata, aua o le uiga lena o tagata Samoa, e manatua muamua mea leaga, ae le manatua. E manatua. Ioe, e oo foi i ka ita ia, a ua tau talosaga atu lava. E oo foi i ka ita ia, e mua, tele ata mea lelei na fai, ae leai ma se mea lelei e manatua e se tagata. Na o mea leaga e tau ai, ia ka ita. Ia galo taata i ai, fai, a, ka igoigo i auvale ia. Ia, o maua se mea ai. O maua ma sau mea inu, a. Ma maua ma se mea fai lau faalavelave ma whangai ai lau whanau. Ia e nothing, a. E wefa. Ia, mea nga e leai na fuga le mea, aua foi e, e ke maitau i le mea lena, ae le alu lava la oe. Pigi lava lou olaga ma lau lifestyle ma lau mea na, sau lava i luma. Sau lava i luma. E fiu, e fiu ia lau loko leaga. A la e ke on on a oe ia ma manuia au mea fai ma lou aiga, ma e alofa i lou tama ma lou tina. Ia lena. O lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 5. Alofa mai le Atua vaeloa tutusa so tatou manuia. Faamanuia foi le faafofoga a le atunuu i atunuu mamao. Ia faapena foi o tatou aiga o tu ma salalau e tafa o fia o le lalolagi. Ia faapena foi ia le tapuaiga a Samoa i lo tatou lava atunuu i laufanua ma eleele, aemaise foi le alo atu o le aufaigaluega ma Samoa i le aso a taeao i le faailogaina o le Sapati, ia aemaise foi o sauniga e folafola ai le upu ma le feau a le Atua. Faamanuia tele le aufaigaluega totofi i fatafaitaulaga e fia, ia e le gata foi i lea o nai o tatou tama ma tinā matutua o taitai foi o lenei Malo ua avea ma o tatou aiga lona lua. Ia faapena ona agalelei ai le Atua o tatou faigamalo fou i Samoa, Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma le Sui Palemia, o le Taitaifono o alii Minisita, o le Afioga i le Fofoga Fetalai, faapena foi le Sui Fofoga Fetalai, le Aiga Kapeneta, aemaise foi o le o sui usufono mamalu uma. E leai se isi mea e toe mafai ona fai. O le Malo ua tu, oe e lagolago le Malo. Ae afai foi e lagolago le Malo, aumai la outou tofa lelei e agai ai le Malo, ae le o le tofa taufaaleaga. Lena upu sao lena. Tofa taufaaleaga, fai mea leaga, taufaaleaga, taufaifai. O mea uma na. E tuai na tatala, ta alu i Samoa e asi le toeaina ma le lomatua ma nai atinae. Alu ka whakaalofa i hoi i sui o le maota ma. Ia whakamāngalo se leo Savea. Ia suaga na o le vaatele i le aso tatou te talie ai, a ma i'a vātū e tigā, a, e tigā tele, aemaise lava i loto o i latou o lo o faafefeteina pea ma le pogisā ma le lē malamalama. Oh. Latou la na e matua, matuitui ia le tigā o le mea i lana faalogo, ia ona oso ai lea o lona fiva faiai, ia ma tu ai ma lona feefee. Ia ae tatou talie tatou ia, faatalofa atu i le susuga i le toeaina ia Fiatepa ma le faletua i ina i North Shore, malo lava le soifua manuia, ia faapea foi le faafofoga mai o le tama malolo manumalo ma le faletua o lenei aiga, e sa avea foi ma sea o le Sinoti mo le tele o tausaga, susuga ia Masunu Utumapu ma le faletua. Faatalofa atu i le tatou polokalame, e momoli atu foi alofaaga ma faamanuiaga, ia ma ofo alofa atu i le sauniga ma le Sapati mo a taeao, ia aemaise afioga i Patele ma Patele, ia ae tainane foi susuga i alii Epikopo ma o latou faletua ma fesoasoani, Peresetene o Siteiki, o le saofaiga a le Fitugafulu, ia aemaise foi afioga i Peteriaka o lea siteiki ma lea siteiki, ma le mamalu i le aualofa, lau Peresitua, a, talofa atu ai le tatou polokalame. Talofa atu i le tina ia Faauta, malo le soifua manuia, na uso ia Fili ma le fetalaiga ia Auapaau, ia faapena foi ia le tina ia Diana i ina i Onehaga, malo le soifua manuia, fetalaiga ia Tialino lau Afioga i le Sao, faapea foi ia le tama o Kapeli ma si outou aiga Church Street. Talofa atu i le tuafafine ia Ofeira ma si ona foi ia alii i ina lava i Onehaga. Malo le soifua manuia, faafetai le mafuta mai i le auaunaga ma le tautua a le siufofoga o Samoa. Olive, talofa atu i ina i Papatoe, ia te oe ma le aiga, faapea foi le tuafafine ia Teleofa ma si o latou aiga, le alii ia Antelea, ia faapea foi si outou aiga i ina i Temotu, le afioga i le Suafa ia Lemalu i Nancy i ina i Temotu, ia faapea foi le fetalaiga ia Lemalu, o le susuga ia Lemalu i ina i Maury Lane i Mount Roskill. Faatalofa atu le tatou polokalame, ia faapea foi ia Talaleu, tina ia Talaleu i ina i Tekoa, Panmure, malo lava le soifua manuia, faafetai le mafuta mai, tina ia Pili, tina ia Pili i ina i Kelburn, ma si o latou foi aiga, faatalofa atu Savea ma le tatou polokalame, ia aemaise foi le tina ia Pele ma le tamaitai o Hope, ma si o latou foi aiga i ina i Paddington, Panmure. Tele lava tama ma tina matua o lo o fia faatalofa atu i ai ma faafeiloai atu foi i ai i lenei foi aoauli. Ia, ae ona o le tatou taimi ua utiuti ua toe 4 minute ona ta lea o le itula e 5. Ia, manuia tele lenei afiafi, faapea foi e fetaaloloai ai le atunuu, o le tatalo ina ia aveesea e le Atua tagutugutu o le ala, ua tele foi ina aafia ai ia ma lamatia ai le soifua o Samoa ma ana tama fanau i le maatui ma le magao, le maa faalavei aao. Ae tatou aulia lea vaiaso fou sailiga malosi, ia toe faaauau ai foi tiute ma faiva masani ai. Faafofoga i le polokalame fetalaiga a Seumanu Simon Matafai, ia faapea foi le mamalu o le tupulaga a talavou o le Coco Youth Show i le ta o le itula e 6 i le afiafi nei. Savea Peseta Tamailalagi lenei, Ia, ma lana pese lea e faamanuia atu ai ma tatou taumavae ai. Nofo toatasi, soifua ma ia manuia. Well, folks, that's it from me. Thank you so much for keeping me company. I certainly enjoyed your company. Looking forward to have the same time, same place with you next week. I leave you with one of my songs called Nofo To'atasi. Take care and God bless. Soifua. Ua sautualasi le alofa e mo oe ua pei o se ma'i Auē le la'i se i agi mai si ou leo e tafia faalogo i ai La'u pele ea po o fea oe i ai. Lalolagi puaoa ma le manunu Ua sola le la fasulusulu Unai o foliga e ua mou atu Pe ana e la talata mai Se fusi au ma e fai mai La'u pele ea Ua sili oe le vaai. E moni ai o Solomona o vai e tele le tineia le alofa E sou le sami ma le ao e fetafea'i Le timu.